Путин ву боху Нохчийчохь, ша йолу и маьждиг шуна, аса видеош, хӀумаш гайтина, каналаш, вообще цецваьлла ву. Коран тӀе обнаш йохуш вац, представь де, Ибрахим, Камасу яц Аллахьа, цу тӀе мотт гайтина. И бакъал видео йий, боху, до, иза-м яц, и яц, боху, иштта оба хӀума йоккхуш, короче, хӀокхо лелош ду. Бен Салман, ну, хьаеча. Ах, мах хьалболуш мон. Кхетий? Де, цецваьлла ву кхеза Путин, иза тӀе мотт йоккхуш гайча. Ау, Бен Салман, шу ма тӀекхосса валле те, ма. Ламаз тӀехь вац. Видео я дага хьандене те, ай, иштта, я гӀирт да, хира, я лур сари. Не, моба, ты чё мне, грёбаное стадо педофилов сюда абали назу, бо гурто да, педофил жало, шо хурас борки. Али, сун кхет пехоту, аьлча. Я, моё же, аьлча. Никван цухен йоккхулш ма хилли. А цухен дегӀ доккхулш хилла боху. ЧӀогӀа сих кхуьуш. Хилла дегӀ доккхулш. И хӀун къамел ю, дегӀ доккхулш хилла, и хӀуна? Бер, ишша до, бер. ХӀун дегӀ доккхулш? Ва и хӀун ду ца хууш долу адаман тӀе хьал муха вер ву? ДегӀ доккха хилийтахь цунна, 2 метр хуьлуьйту вай. Пайхамар карахь а лелош цо, доккха онда дегӀ долуш. Ва ишша долу бер шен накъоста йоӀ тӀе хьал муха вер ву церан чохь? И объяснить дан цхьа а вуй хьо чохь Ӏелам таг, опущенный цхьа а вац хьо чохь. И объяснить дайша суна. Шен накъости чу вахча 6 шо долу бериг муха хьоьжур ву? Цхьа а вуй хьо чохь? Шен да хилийта лаар дарий и пидорас цхьанна, шен да хилийта лууш цхьа а вуй и пайхамар? Урамехь вочу лаьттачохь дӀаса а ца хьош, битта тоьлуш. ТӀулгаш хьоькхуш тӀехьа, по сунне кхоъ хьакха бо. Церан гӀиллакхаш ду, церан Ӏадаташ ду, церан гӀиллакхаш ду олу цара, а тӀе. Церниг ду и, вайниг дац и. Олу дӀахӀуттуш. Какого чёрта Къуръан тӀехь, хьадисаш тӀехь язна уьш? Церан гӀиллакхаш. Как это можно понять? Массарна делкъалаш Къуръан. Иза нах ца лозу, иштта гӀиллакхаш дац, и идеологи ю, кху религи ю аьлла, хӀу ранг религи возвести миллиардами нах ахчанаш чу а тоьхна, по Европам массанхьа шайн эца езаш йолу, ша уьш эца а эцна, подвержен йохкалуш еш яц. А хӀунда религи гӀерташ? Религи я ма яц и. Это идеология, тем более фашистская, террористическая. Прямо Аллах призывает к террору в аятах. Терроризирует её бохуш. Аяташ ду кху чохь. Ду-кх, просто опускать бен нах бохуш, униженном состоянии жизни яхь. Цара дин тӀе ца эцахь, церан зударий дӀанисбе шайн дуьхьало яхь цара. Представь, дуьхьало яхь, хьан зуда дӀанисвеш ю-кх. Цу да, ма, аннулировать йо боху Аллахо брак долуш, шен трон тӀехь хиъ Ӏаш яхь. Шен ден докъо йоккху шу и Аллах ба, я хӀун ю, я? ХӀун аннулировать, и хӀун къамел ю? Хьо сан брак Аллахо йина ма яц шу пайхамариниг санна? Наш брак Аллах заключил на небесах. Деши ваъ, дӀанисъе аьлла, на небесах брак йина, короче. Банкет хӀоттина, Ӏийна-кх Аллах, маликаш вовшахтоьхна. ХӀинца ас пайхамариг шен деши ваъ дӀанисъечу хьовсалаш аьлла. Шун юкъара эхь дӀадоккхуш нисъяйтина эр ду ас цуьнга. Иштта эхь ца хетийта шуна. Вуьшта шуна эхь хетар ду шайн деши ваъ дӀанисъе. Ас хӀинца пайхамариг нисъяйтар ю, да массара дӀа а нисвеш, инцест шеш дӀагӀур ду вай. ХӀун ден Ӏалч, варий ден, блядь. Шу пайхамаран шу дахдина суьйле кхоха, дер ма йолу шу елла, блядь. Дер ма йолу шу елла, Дела да яц шу цхьаъ таг. Я шу пайхамар ма яц таг. Дела да яц. Дела да ю, да то дӀаелла хӀума. Ицц аьлча чохь, ицц хьадисаш чохь юьйцуш ерг. Сан варий да вала дӀаелла хӀума ю-кх. И аш шуьга ца алийта шу цхьаъ таг а вац. Дела да ва, ас и бохур ду-кх. Шун нир ихчи, шуьга со сацалур вац, вен ца вехь. Вен лур ву со, жижиг ву со. Просто хьажийша, и дан мукъана хьовсийша, кхин хӀума ем шуна. Ямартло и мукъана хьовсийша, пидораш. Ден докъа тӀе шу йогӀарш. Ден докъа и дош а догӀийла, и юкъадаьккхинарг. Ну, и шун догӀуш-м ду и боху дича. Муха шуьга относиться деш, опущенный ю-кх и. Бераш мегаш, инцеш мегаш, и дош цара суна закъа шу хуьйр ду. Нис шун дохуш дош-м дара, педофил шу дош ду. И ша йолу дерьмо шу чохь ю, цхьа Ӏуьргаш тӀе яхьенаш лайн, хӀун дин хьокху тоьхна ламаз каро. И пидорас шайиг и букет ю-кх шу чохь. Просто шарахь вай хӀинца хьадийш бан, доьшуш дац шуна. Но шарахьаш мел хаза ду хаьий шуна кхеран? Учёныйш бац охьа хевшина. Мел хаза ду хаьий шуна? Ма-дарра прямо уьш дуьйцу, жижигаш дуьйцуш. Дерзан даьхна. Но Brazzers кинош баккхича, и кино ерунда ю-кх шуна, и чуьра дешиш уьш, шуна еша хаьа нагахь цхьана маттахь. И суна-м ца, и муй, шен ден докъа тӀе гӀойла, и юкъадаьккхинарг боху ас, и дин ду бохуш, и наха мер кӀел Ӏуьттуш верг, цу тӀе хуьттуш верг. И нахе туьйранаш дуьйцуш, юьйлале, и молланаш опущенные такие еш. Я пемаре лиш бу, ца нах булла, бойр бу аьлла бара уьш. Бойр бу дера, бойр бу дера, ара хӀун ю аша тхо мер кӀел Ӏуьттуш верг, ден докъа тӀе шу, бойр бу дера. Шуьга уьш кхачалур бац шу нирехчи. Бойр бу дера, хӀора дийнахь бойр бу. Это. Шун тахана шун маьршо яьлла, нохчийн къоман маьршо дӀаяьлча, маьршо елли-кх шуна, ара дерьмо тхой угрозаш тӀехь еш йийца. Вай собар деш тхо хӀинца маьрша долчу хенахь, маьждиг чохь. Хьан динга хьо, тхо педофилан реза вац бохуш, къамел хӀунда ца дора аша? Тхо нохчийн зударий лелор бу шаьш, сен ца алара аша реза боцучара? А? Наложницаш бийр бу шаьш, шун нанойх, шун йоӀарш, шун хӀусамнанойх. А? Сен ца алара аша? Дера ца алара, шаьш нах ю. Шайн пайхамар ма шу пайхамар лелла-кх иштта. Шу пайхамар боху, пидорас, я да, я. Ӏарбаш иза муха мийра тоьх, ша эккхича бала. ДӀа а йогӀун, кефираш хача чохь дӀалечкъана Ӏийна. Это, юха караван лачкъийна. И ахча кара ма деана, кхин а ша санна йолу опущенныш, са йолу сброд яц цу юкъара, иза Ӏарбаш юкъара. И ша йолу дерьмо гӀовш тоьхна, уьш бийшам болуш, байа а бойуш, йолаелла, мудак ю-кх шу пайхамар. Делан да ю-кх цу шайн Ӏарбашан бале яьлла. Дера ю-кх. Дера ю. Представь де, нохчий цхьана тайпана юкъара. Цхьа мудак яла а яьлла. Тхо тайпа ду, Кадыровс дина къамел, иза пайхамаран къамел ду шуна. Рамзан ву кхин цхьа а вац. Рамзан хӀара вац, хӀара вац. Рамзан ву, и все остальные бу бохуш. Лел мудак ю шу пайхамар. Къурайшича, хуйшимича бу кхин цхьа а бац бохуш. Дера бу-кх, дӀаешал глава, достоинство родословной пророка, первая глава. ДӀадеса хьадис шу пайхамарс хӀун боху хьажа. Бакъдолчу хьадисашкахь, аяташкахь, и жуьгти тӀехьа мотт хьоькхуш вара шу АллахӀ пайхамар, тхойган бай а беза боху, шар шиъ вац царна тӀехьа мотт хьоькхуш вара, юха верш. Шу АллахӀ тӀехь, хӀокху жуьгташна хьокхуш, подлизываться деш. Аяташ чохь тӀехь. Иза дин Ӏамийча, короче, опущенный, гӀад амале, ина тӀаккха нахана юкъахь йистхила шайн юьхь ю яц, хьовсур ю шу. Хьо чохь дерг Ӏама а дай, йо Дела. Цхьа опущенный вийр ву-кх сан, короче, ара деш. Суна санна, иштта ваха ван бала а хилар, Ӏаминчо. А ярза ара, педофил пайхамар ю боху бо. На, опускать йийр ю-кх со аьлла, иштта коьртачу догӀур ду. Цул иса Ӏуьйга сацина Ӏад Ӏан еза со аьлла. Цай чохь намазташ еш, оранжа да а доцуш ду. Юха долу, юха ма долу, просто аш лерринарг охьа ма дила. Стаг борша а вац юхаваьлларг, хӀинца муххала. Ламаз дан вогӀу ма вац сан. Да, давай, давай, бу тайм бакъала боккхурт бу. Чисто Ӏарбалаш шишнийр веш положение хуьлу цунах. ДӀавеллича. Маршалла шайга, дери маршалла шуьга. Маршалла, маршалла. Ну, Ӏарбой хӀара лелош ма яц хӀара дерьмо. Вообще, Ӏарбоша шайна хьалхара опущенный бинарш бац, иштта мотт шайн коча, цаьрга леладойтуш ду-кх. И сирийча, палестинча, фалестин. Хьажа цаьрца цу къаьмнаш йинарг. Са къам аса-м дойтур дац цаьрга, иштта опустить. Афганчаш, хьажа просто, хатӀе хьажа. А шаьш муха лелаш бу хьажа Ӏарбой. Вообще, дӀаяьлла, церан хатӀ а ма дац, тӀе хьажа даже. ХӀун ю, мила ю ца хууш. Племенаш ю обыкновенные, бешеные. Дац хууш. Цхьана къаьмнан юкъахь лела хууш. ХӀара динехь ю шаьш бохуш йолу, хӀара опущенный ю, нохчий ю бохуш, ша, и ша яц. Иза и йоккха цо. Цхьана къоме юкъаметтиг, мотт, бистхила ца хаьа царна, петушиться ца деш. Хьо сразу опущенный йийр ма ю, ма е, къамелаш хир. Хьаяла хьо до, и дин долча хьо йистхила ца еш, ма хьо. Хьо и дин долчара едда ю как раз таки. Хьо Аллахьа базанаш ма йина хьуна Путинца. ШарӀ долча ма ца йогӀу хьо, едда хьа ма еана хьо, хӀара хьо вешаш воцуш болу керста нах бац, царна елха а йилхина, царна зуда хьаяккха пуч хӀиттина кхин тӀехула тӀе. Это, сидеть не сили, вот я всё. Вообще Нохчийчохь хилла а йоцуш, хьаихина, суьйли ю-кх. ХӀунда хьалоцар, хӀинеди, Абу, хӀун ю кхунна? Абу Билал, Шмал, цхьа еха цӀераш хуьлу кху кхеран. Ва хьо хӀун деш йогӀу, чӀогӀа хена? Пидорас, бля, хьо нохчи ю сен боху, хьо ма бали яьлла, нохчи мотт хьайн гӀункашан дийца а диннечу. Йист хуьлуш яц, Ӏаш юкъа а дуьхьа. Ва сен йойту аш шаьш опускать? Ва зебаде нохчи ву ца бохуш, хьайн дин дийца? Со бусалба ву, суна нохчалла ца оьшу. Со, я отказываюсь от национальности, всё. Со хьо со нохчи ву, ма нохчи. Иштта дича нормально дара цари, бакъдерг аьлча, иштта дича нормально дара. Цаьрга хӀума аьлларг, цаьрга хӀума аьллачунца мостагӀалла хила лелор ду-кх ас, тӀаккха. Цаьрга хӀума аьлларг вуй цара? Иштта нийса хир дара. Иштта хила дезаш ду иза фактически. Сейчас выпердеть, постарается что-нибудь выпердеть. Ещё раз, какое отношение хадис, который ты прочитал, о женщинах, где рассказывается, которые переселились, имеет к женщинам, которые живут со своими мужьями, твои братья-мусульмане напали на них? Боцуш ба, вообще уьйтӀа болац, нохчий байракх яц, масканаш ваьлла леллаш. Просто де фалестинцаш, дӀакхоьссина юхана иза тагӀут туьйла уже полностью. ХӀинца суна вовзаш хила волу. Иштта бусалба вежарш, короче, суна мегаш ю, со воцчу хьаяьлла, воккха доьзалш волчун дӀалур ю, суна мегаш ю, хьуна ца мага аьлла. Ша хьуна сагӀина дӀайоуьйту, Дела шега дӀакхоссам лур яц аьлла. Представь, до я? Тхов дӀабаьхьна, бусалба вежарш. ХӀокху вай чохь ю-кх инзий дӀатоьхна. Вай тӀе дӀакхоьссина байракх яц, вон, палестинцаш улле дӀа муха хӀутту. Уггар опущенныш яц, Ӏарбаш уггар мощно опустительныш и, царна юкъе вон. Муха, ала, дӀакхоьссина ма ю, а тӀе тагӀут ю, грязный животный ю цу тӀехь. Хьан цӀа ван веза, Дела маршалла хуьлда. Кху чохь трансляци ма яцара? Яц кху чохь. Цхьа трансляци яц кху чохь. Оцу чохь эфир ма яра. Тесла вара чу веана кхин, яра цхьа суна-м ца гина цхьана трансляци, мичахь яра бара? TikTok чохь эфир яра вай весь день. А суна вообще ца гина, суна не показывает он там, что там был эфир, я так заходил туда. Не, я чисто свой аккаунт врубил. Не маршевский, а чисто свой врубил. Суна соьга яц, суна хьайна яц. Яцара кху чохь цхьа хӀума. Мегар ду, Рамштайн, хьо в курсе вацара вари? Кху чохь цхьамма олуш хазам ца хезна хьуна. По-моему, Рамштайн цу чохь вара. Но сюда, видимо, транслировать там не вариант был, потому что чохь хила ма веза постоянно за устройство. Хьайнаг суна хӀун ю яц, ца хаьа цига отдельно ю яц, я даже не знал. Моментально, маршо. Маршалла ду, массаьрга а Делан маршалла хуьлда, хӀун ду? Цхьа кхин керла хӀума дац. Хьо цу чохь ма вара, вара моментально? Эфир чохь вара? Шу волуш, ара волуш дуьххьара хьан ма йиллинехь вара со голосовой чохь. Вуьш дукха хьолахь язвеш, иштта вара. Нормально, дика вистхилар хьо. Короче, чохь потихоньку, цхьа иштта разный хьеший кхойкхуш. Цхьа иштта еза иза. А диверсант, дон ахча то тут, то там, что нам морякам бохуш, йо шу. Мила? А диверсант дон ахча вукху, цу чу воьдуш, кху чу воьдуш лелаш. А, персидский казак. Не хочет азан петь. Короче, бесплатно не работает. Ты слово должен держать. Вчера обещал на гармошке азан сыграть, но не по-кавказски дон, дон ахча. Короче, на благо общего общей родины. Чё-то всё-таки, ну, вот это свой, скажем, проверочный такой этап, да, там ты действительно как бы гражданин государства, там, как бы считаешь это своей родиной или нет, чё-то ты не проходишь ни по каким параметрам, донахчу. Ты под наблюдением сейчас, так что давай покажи свой патриотизм. Черемшок кушать можешь, а вот, ну, ты азан сыграть не можешь на гармошке. Эфир дӀаелар, Ибрахим. Уже дӀаелира, со бадиг дечу, гӀайла чу. Баьхка, баьхка, целый день вара вай. На ходу, балха ву со, иштта, в режиме, авторежиме, короче, балха ву. На автопилоте. Да, да. Потихоньку с TikTok чу гӀолла доттагӀалла тасийса. Да, доттагӀалла тосуш. ХӀокху наха оцу интернет чохь чӀогӀа вон дӀагайтина вай, да? И харцо ю вайн тӀекхоьллина, вай дӀаяхка еза, хӀунда аьлча бакъ дац. ЧӀогӀа обезьянничать деш лелаш волу нах, иза вай къам дац. Иза большинство яц. Иза нормальный, среднестатистический хӀума дац. Кхечу къаьмнаш болчарна ма-дарра ца го, и ца хаьа, мичахь хӀун ду царна, царна шадерг мел гуш дерг, а шалхо лелош болу, белхало бац, цара лелош дерг го царна и антисемитизм, и крайний радикализм цара чу етташ йолу от имени чеченцев. И гуш ю, а нормально, цхьа рационально нохчий гуш бац царна. Нет, нет, гебники бара цу чохь. И жуьгтий вообще дика ца кхеташ хӀума, гебникаш вуй царах. Ца кхета, вукху шайца определённо хӀоттан задачу, так и так действуйте. Чисто по методичке аьлла хета суна, ас наблюдать деш дерг, по программе болх беш бу уьш, хӀунда аьлча у них в конечном итоге и у радикалов, и у этих прорусских они становятся в одну, короче, баррикаду, я болх уьш в конечном итоге, да, опять-таки в интересах России, дӀанисло-кх церан гӀуллакх. И дин ма дийца аьлчи, ма-дарра гучу ма даккха бохуш берш, и мел чӀогӀа уьш, там, демократчий, там, за независимую Нохчий хуьлуш берш. В конечном итоге, чисто и цу гӀазкхаша вайн дуьхьал кечйина йолу капкан, короче, и гучу ца яккха, короче, движение, да, дӀанисло-кх церан, так или иначе, по желанию, не по желанию, шайн хаа ца хууш, да, стратегия иштта ю-кх дӀахӀоттийна йолу. Пачхьалкхана хьалха а ваьккхина, харжа а хаьржина, охьа а Масхадовна в конечном итоге цо шена ма ца веана шайн хӀун леладо а дона, дац? Кху хьакхийда-кхийдош берш, хьан тӀе а луьйцуш, погон дӀа а олуш, шен дагахь нахана тӀе тӀемалошна лууш, луъург деш, там, ну, в смысле, как динан бохург, в кавычках деш ма лелий иза. Иштта иза движение хӀинца дӀайоьдуш. ХӀинца и чисто идеология управляемая ю, разработанная ю, специально как стратегически разработанный план ю, аьлча бусалба нах ца теша, коьрта чу ца долу, короче, Аллах всесильный, цуьнан Делан карахь ду шадерг, цу бохучунна тӀехь нисделчарна шадерг нис дӀахьур ду. А цу Къуръан чохь дерг боху-бохург, кхана деза-дезарг, интерес шадерг сопоставить дина, нисдина, иштта хьакховдийна методичка ю, тӀехь ца кхуьу хӀорш ду. لبيك يا نتنياهو، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Мархий бутт дӀабаьлла, тӀаьхьависина. ТӀекховдуш берш хир ма бу вайн шорта на добровольной основе, да, мел сов баккха аьлча къахьоьгуш берш хир ма бу. Цхьа в долгу бисина штрафникаш бац, церан денош ду нах цунна хӀинца дӀадоьлхуш. Ветеран, кху чохь ву, машур масу. ХӀума дуй кел, TikTok чохь хӀума вацар. Ай, Ибрахим, соь бай? Хорошо. ХӀа, хӀа. ТӀаьхьара чу ваьлла вара со. ТӀаьхьара чу ваьллера. Я хӀокху чу ваьлла. Кхин чуьра ара а долу хӀокху чу велира, уже кӀадвелла аьлла, хӀокху чу ваьлла. ЛадугӀуш. И цхьа хӀума, чохь цхьа оьзда оцу хӀумаш язъеш болу нах, цаьрга цецволу со. До того, шайна цхьа нохчий хилча, и хӀумаш язъе, эхь хӀунда ца хета? Цхьа 6-7 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, цхьа бераш хӀуъу олуш язъеш хилар баккхий нахехь, товш хӀума дацара иза. Цо нахехь кхеташ бац. Алай дай олуш. Ну, дуккха нах нохчий юкъехь болуш дуй. Именно и язъеш бен кхин хӀума деш бац уьш, чохь дац, хьоьжуш вара со. Эхь ма ду, хила мегар ма дац. Аша гучу муха бу хаьий шуна сразу, хӀу аватарка тӀехь лаьтташ цхьа лев хир ду, ник волк хир ду, цхьа подписанный, короче, цхьа свобода, независимость, ша бан цхьа кегийна дац. Или там волк 95, 95 волк муха хуьлу ду, дац. Иштта гучу йолу ресурсаш шайга. Хьайн къомах сагатдо кхара нохчийн къам олуш хьалаьцна делахь. Вукъа вара, вале волуьйтуш. ХӀара нах пайда боцуш баьхха, цхьа га го хьуна аккха. ХӀара нах шаьш ца бовла гӀерта хӀун дина те кхара олий ду, йоккха нах шаьш пайда ца бовла хӀун дина те? Цхьа а жима дуьхьало йина, эцера дӀаваьлла, кхечанхьа ваьлла, тӀера хӀара хӀума ца лело аьлла иштта. ХӀара нах дукха болуш хӀун кхаьрха суна кхара, цхьа дог лаза, меттиг ца йитина кхара. Эццал баьржина дукха болуш дац. ХӀокхаьрга къоман пайда хир боций ма хаьа суна, хӀара нах мел хуьлу, вай цхьа юьхь кӀайча хир дац, вай цхьанне дезар дац. И вай цӀе яккхуьйтуш берш, и боьха ИбрахӀим ахь хӀинца элира, иштта вай цӀе аьлла. И хӀара нах бу-кх вай цӀе. Эца мел йолуш, иштта метта йолуш, кхаьчча-кхаьчча, хӀинца-м эца каналаш чу лелаш, хьалха-м телефон, хӀара тиктокаш йоцчунна, и ша волчехь бен бех ца елора кхунга. А хӀинца и тикток чу ваьлла, кхечанхьа ваьлла, и нохчийн цӀе иштта и по всему миру бехъеш бу-кх уьш, хӀунда аьлча хӀокху чу гӀулла Америкехь волчунга а ладогӀало, кхечунга хьаьнгга а, и по всему миру и нохчийн цӀе бехъеш. Именно, явно, и чу болу и болх беш аш. И ша бехвелла цхьа, и бехвелла цхьа йистхваьлла цхьа, и цӀе ю, иштта дӀасахьоькхуш дац, и дуьйцуш хаза дац, и нир дӀасахьоькхуш бу-кх уьш. Дера бу. Ша нохчий вон бохуш, кхин тӀе Ӏад боне ахьа. Чохь и цхьа боьха багале еш веш бац, всё равно уьш драконить ца беш, перевоспитать бан безаш бу уьш. Просто всё равно вайн накъостий цхьа дика ца кхета, цхьа наоборот, уьш тӀе а Ӏуьйчу цаьрга и боьхалла дӀатохар. Хьекъалца болх бан беза цаьрга, ИбрахӀим, хьекъалца болх бан безаш бу цаьрга, грубо ца беш, хьекъалца дуй, цаьрца муха хила веза. Да, хотя бы цхьа перевоспитать. Важно ма дуй, да, чтобы цу хӀуманна дӀадовла, иштта ма дийца, нормально ма хилийта иза. Нанний, цхьа хӀун аьлла, нагӀана юкъа ваха а хи. Кхин къомах болу нагӀана, царна, денна, нанна просто цара лелийна, ган дезаш, оцана зударий бац, баккхий, кегий, там, шайн бистхуьлуш Ӏаш болу, цу чу лелаш дац, цу чу и боьха мел деш дуьйцу. ИбрахӀим, хӀинца мел мостагӀа хилчий, хӀинца нохчий ца вуьйцу, аса гӀазкхий кхин хьалаьцчий, мостагӀа хилчий, цхьа цунна цхьа дан-нан бохуш шай. И дан-нан бахарх хуьлуш хӀума ма дац, и хьайн боьхалла гойту Ӏаш цхьа. Хатта, хӀинца примерно цхьа гӀазкхи ца веза-кх. Цхьа зуламе дина гӀазкхи. Вай цхьа дан-нан бохуш, кхин дуьйцуш хӀума а доцуш, иштта цхьа воллуш дац, а тем более уьш гӀазкхаша бохуш дац, нохчашна бохуш ду иза. Цхьа нохчийн гӀиллакхехь и доций хаа дезара кхарна. ХӀуъа хилчий цхьа дан-нан бохуш, гӀиллакхехь дац вай, гӀиллакхехь яздина дац. Нету, хьо мел леха волчий, цхьа нохчийн гӀиллакхехь цхьа данний, нанний бохуш ду, цхьа хӀуъа хилчий и хӀумаш дац. ХӀокху лехча, хӀокхуьнгара долу-кх уьш, цхьа нохчий буй те аьлла, шу нах бу. Ваьлла, хьо, ша я, хьо, эцунга вопрос дечо, Кадыров агӀор чу веана ву хьо? Э, бусулба дин эццал чӀогӀа дойуш, дезаш веана ву хьо? Аьлла ду, цхьа шайн цхьа позици йийца нах ма баций уьш. Кадыров агӀор бала иштта чу вайтана, иштта ле аьлла, и хӀумаш язъе аьлла вайтана вуй хьо? Или бусулба ву аьлла иштта цхьа ву аьлла веана ву хӀара хӀумаш язъе иштта? Хьайн цӀарах лелаш ву хӀара хӀумаш язъе иштта? Хьайн цӀарах ду ахь лелорг? Аьлла хьо иштта вош язъеш ду ахь, иштта хьо боьха хӀума йош? Или хьоьга хӀокху чу а волий, язъе аьлла, иштта и хьайгара воккхавеш язъеш ду ахь, и цхьа реза воццушехь дуьйцуш ду ахь, шу бен цхьа нохчий мотт хуьлу-кх цхьа теги, хьо боьха хӀума хӀунда ю дийцахь иштта, хӀокху как ты дошёл до этой жизни? ХӀокху нахе хаьа суна. Но всё равно цкъаьца болх бан хаа дезаш ду-кх кхаьрга. ХӀокхарах тардала вай йиш яц хӀинца, хӀокху чохь цхьацца болчара ответаш го суна. Цо язъе, цо ша мила ву гойту, но цаьрца иштта цхьа переписываться деш, царна внимание на них не стоит, переписываться дан ца оьшу эцу стеган цара. Иштта цхьа мел йолу агӀор и нах бац, ахь хӀун язйийр те, хьоьгара хӀун дер дара те, боху, мигар дац. Пускай цо 1000 язъехь, и ша гайтийта, но цунна цумма дийца ца оьшу. Не надо. А и кхин хьера, волу чохь лата цхьа а вуй шеца, цара иза важа вай. Оьцу лата хеташ, кху цхьа а таг бан вац. Допустим, эс тагца бан иза. Хьайн лата лууш, цхьа спортзал чу дӀа а вай, спортзал чу, хьайн дуккха спортзал, шу спортзал чу, хьайн жима энергия лууш, цу чу дӀа а ву. ХӀокху чу вен, хӀокху чохь цхьа лата гӀерташ нах бац, хӀокху чохь шайн цхьа политика, дин, хӀун бац, цхьа нах бу маьрша вахуьйтуш. Лата гӀерташ цхьа а вац. ХӀокху чохь я спортсменаш бац. Ну, хьо лата лууш вала, хьуна меттиг ца карош буьсур вац, цхьа спортзал чу цхьаьна гӀа а вай, хьай летар ву-кх цу чохь лата нах. ТӀаккха эццал чӀогӀа валахь, цхьа соревнованешкахь ван а мегар ду, вуьгур ву эццал чӀогӀа леташ вала. Цхьамма, хьо дика леташ вуй хаийта, чӀогӀа майра стаг ву, цхьана соревнованешкахь вуьгур хьо. Ну, хӀокху чу вен цхьа лата, цхьа а ву, хӀара ву бохуш, осалуш ма ду. Хьо чӀогӀа вала, майра а вала, меттигаш ю-кх майра нахана, кхин дац эцу Украина, йон. Иран, йон, Иране дӀабуьгур ву, меттигаш цхьа майралла боху хӀума дац иза. ХӀокху чу вен лата, цхьа а вуй, хӀара вуй бохуш. ХӀара гезаре. لبيك يا نتنياهو لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Дина йолччуьра цхьа ма эр дара ас, и салам Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ боху. Цу хӀуманна нохчаша леладахь, нохча юкъехь гӀиллакх шайн нохчийн маттахь лело деза. Цхьа Ӏарбойн маттахь аьлча, деза дуй, хӀара дуй, ялсамане кхочур вуй ца бохуш. ГӀиллакх шен леладахь, шен Дала белла маттахь дуй. ХӀун ду, метту, хӀун ду, мел ду, шен маттах дийца деза аьлла хета суна. Цхьа кхечу къоман стаг валахь, я понимаю, цунна хьан мотт ца хаьа. ТӀаккха хьуна цуьнан мотт хууш хилча, хьуна и плюс долуш ду, цунна хьайниг а ца хууш. Хьуна цуьнниг хаар, хьо воккха йиш йолуш а, цунна цхьа гӀахчунна муха эр ду, и жима даже эшна а волуш хуьлу-кх, цунна хьан мотт ца хаьа, а цуьнниг хьуна хаьа. Но и хаар аьлла, цхьа Ӏаш хьайн мотт нохчийн юкъе хьайн мотт бийца беза. Чохь нохчийн мотт бийца беза. Нохчийн гӀиллакхана Ӏамо деза чохь. Беран. Муха вистхила веза, хӀун ала деза. Гинчерний, дӀавоьдучерний хьалагӀатта веза. И адамаш Ӏамо дезаш ду-кх. Ӏарбаша эцу шайн маттахь, царна кхин ма ца хуу делла, цара шайн маттахь дийцина шайн деза ду боху. Цара кхин цхьа а мотт хууш ца хилла, цара кхиниг цхьа а Ӏамош ца хилла, массара шайн мотт бийца бен, ницкъашна а веза бен. ТӀаккха вай церан лайш ша дац. Хьуна мел чӀогӀа баьхча а, навязывать а, сайн маттахь хотту, эр ду-кх сайн нахе, могуш-паргӀат, сайн маттахь. Дера эр дац шу маттахь. Ас хӀунда бу, аша мел деза ду бахахь шу мотт а, суна шу мотт беза бац, суна сайн мотт бу беза шуьнчул. ТӀаккха молло Ӏарби, молла сабар дел. Сан мотт беза бу ахь хӀуъа бахахь. Ӏарбойн мотт беза бац. Хьо и дийца ваххиъ волахь, суна ахь дуьйцург дош ца хета, хьо молла ву аьлла ваххиъ. Ахь мел дерг эцеран хӀума хьестош, шу ма нохчийн хӀума хьо дуьйцуш вац. Хьоьгара суна цхьа а нохчийн хӀума Ӏемма дац. Дац иштта. Нах вайна бовлуш бац, вай хӀокху чохь беш кӀезиг бу, кӀезиг верг массарна даиман цхьа харц ма хетий. Шу кӀезиг ма дуй олу-кх вай, кӀезиг хилар дац. КӀезигаллица дуьйцуш дац. Эр дац. Бакъдерг, нийса дерг. Тахана хӀара нохчалла ду, хӀун кӀезиг бу нохчалла бохуш болу нах, цундела кӀел дисна-кх аьлла нохчалла. Конечно, мел йогӀу остановкехь дина маьждиг ду. ТӀе таьӀа хьуьжарш, мел хӀумаш дӀайоьллуш, конечно, цхьанне меттехь нохчалла дуьйцуш дац тӀаккха. Цхьа кӀажа дӀа а теттина ду-кх и нохчалла. Духар хӀитташ, цӀе хӀитташ, гӀиллакхаш мел долу ша, церан гӀиллакхаш дика ду бохуш дац. Бере дешац, яа ца юуш, хьаьжцӀа цӀа ваха ахча вовшахкхетарца води цига дӀавоьду. Ша цига ван хьан веача аьхка. Цхьа веза стаг ву бохуш, хьаьжцӀа цӀа ваханиг веза стаг лара везаш бац, дара-кх вай, хьаьжцӀа цӀа ваха. Аьхка и хӀун дина веза цига ван хьан вена, хӀун ду цигахь? Цул деза. И хӀун дина веза ву и? Цо хӀун лелийна? И веза хир вара цига, вон дац ца воьдуш, цхьа нахана доккха гӀуллакх дина яхьара, цо юьртахь цхьа хӀума дӀайиллина яхьара, я вог могуш воцучунна цхьа хӀума дина яхьара, я парма аккха дела, къонах, и кху а ца деш, цига и ца воьдуш, и гӀиллакхана дӀаделли-кх цо ахча. Я иштта цхьа хӀокху хӀуманна гӀо дина-кх цо аьлла ду, вот и веза хир вара-кх шен махкахь. Цхьа Ӏаьрбийн махкахь ван хьан веанера аьлла, цхьа каким-то движением, цхьа поступкаш ю ду, цхьа пайденна йоцучул поступкаш яц, поступка яхь, хьайн Нохчийчохь, хьайн къоман гӀиллакхана. Даиман эс Нохчийчохь дуьсур долу ма ду-кх. Цига ван цхьа коьрта и цхьа и полоска, и куьйган хьал, пескан хьал, и хьарча вай, цхьа нахана гайта, и полоска а йоьхкий, цига ван хьан веа, и чтоб какое-то отдельное уважение к ним, сам яц царна уважение. Со цӀахь ваша, цхьа хьаьжцӀа оьцучара вахана а вац, я встречаться вара аса. И нах бац, иштта цхьа царах цхьа авторитет шина цига оьхуш. Ас алара, и цхьа, даже хьаьжцӀа оьцуш хилча, цхьа кеманна хьалаваьлча, иштта дӀасахьожур вара со, вай хӀокху тӀехь верг, мел верг гича, хӀокху тӀера охьавуссур ву эр дара, цундела цига оьхуш болу нах гуш бу вайн. Дукха болу Ӏедал белла вай, цхьа нохчийн хӀуманна тӀехь стаг вац. Кхин цхьа ма эр дара аса. Цхьа хеда ю ша, вай мила ю ца хаьа суна. Соьца цхьа мел комментарий йовна аьлла, комментарий хьажийра-кх. Аса язйина комментарий, аса цхьа ешара, цхьа медицинский, для студентов четвёртого курса цхьа книга яра аьлла, язйина аса. Кхо язйина суна, аса цхьа дуьйцург дош доцуш, цхьа питча буттуш, дош санна, язйина кхо. ТӀаккха и со Ӏамийна учительца ларам бац кхо, иза эрмало яра учитель, директор йоӀ яра. Цунна бац, я соьца бац ларам, со цхьа питча буттуш веггина, аса комментарий язйина дӀаяьккхина, аса делла, оккхулх тарлойла дац аса аьлла. Цундела хеда ю ша, хьо цхьаъ хир ю суна, хьо мила ю ца хаьа. Ну, и ца язйича а дацара кхин хӀума, хӀунда аьлча хьо нийса яц. Аса иштта цхьа берашка дешийта деза, деша деза. Аса со волчун дешнера, деша гӀертара аьлла, иштта язйина. Ахьа иштта цхьа нехаш хьакха гӀерташ язйина ахьа суна. Хьуна со мила ву, ца хӀун ду, цо аса Ӏамийна, ца Ӏамийна, со Ӏовдал вац. И кинчка ас шозза учитело прогнать дина, соьгара цхьа а сом ца доьху. Ю аттестат экзаменашкахь суна и книга кхин а дапал керла эца а эцна, ела а елла. Хьо и болх бан гӀерташ елахь, хӀокху чохь дешниг дика гӀуллакх дац. Оцу дог дохо йоккху, цхьа хӀокху мостагӀаш оьзданиг язъяра, кхин хӀума язъяра, но хӀокху чохь хьо иштта бен кхин хӀума деш яц, ахь деш верг хеда ю ша. Хьо дика ву, дош дац цунна ахь дуьйцу. Цхьа ала ца лара суна, но хӀокху хенахь дуй иштта цхьа нахана, хьо цхьа питча буттуш волуш санна, хьо цхьа представить дан гӀерташ, дика хӀума дац ахь дийр дуй. Иштта хӀумаш ма леладе. Со цхьа питча буттуш санна, цхьа хӀума дуьйцуш санна, цхьа представить ван гӀерташ дуй. Ас дерг дӀа аьлла, и книга а ю, медицинский поступать дира, ас вай медицинский поступать деш дика английский язык бу ца аьлла. Хьан дика ладогӀа, хьо суна тӀехь сидит ца деш, цул а ахь язъян езар, ца язъян езар, хьайша дика хир ду хьуна. Иштта ма лела, дика дац хьуна. Иштта ма лела. Хьуна со аьлла а ца, хӀун ду ца, хьуна сан жизнь ца йовза. Лелаш ца хуьлу и хабарш юьйцуш дуй цхьа? ХӀетте, ма лела. Оцу гӀуллакхана пайденна елахь, ахь цхьа пайденна хӀума де. Иштта язъярх пайда ца хуьлу цунах. Тем более питча буттуш язъеш ю, оцу хьан ала гӀерташ. Марха батто дика гӀелбина бац суна. Мухи ял тӀе кхобуш, ял малх, малх лаьцна и кхобуш меца. И гуттар хала ма ду, я ишшалш я кхабдеза. Тяжело, тяжело ма хуьлуш. Кхаа дийнахь я, я, ял дийнахь, кхаа го. ТӀе сайн мац. Бутовать что-то. Пропали. Аса сиха волуш, шу цу чу мел кхуссу видеос. Кезга хӀума дац. Цунах блогер хила ваьлла. Мича? Видео. TikTok канал ду-кх цуьнан, цу чу кхуссу. И цхьа видео чохь цхьаъ хала волуш, 3 миллионный 100 эзар просмотр хилла, цунах самукъадаьлла цу тӀехь сеци иза. Цунна чӀогӀа реклама йира. Йо, цуьнца кхин цхьа а чу кхоьссинера цо, цунна дуьхьал аьлла санна, цо почти 600 эзар просмотр яра, кхин цу тӀехь сеци иза. За рекламу ахча лой те цара цунна? Это рекламное агентство, юк. Цара дала дезаш ду, дуй, хала волчо дала деза. Цхьа ахча ца кхосса хала волчо, иштта ахча кхосса деза. Да, это как всегда, да, дезаш ду иза, да. СММ реклама ахча дала дезаш ду цара. Любое, как агентство санна ду-кх, раз ахьа чу кхоьссина, со чу кхуссур ю. И всё, движение пойдёт. Просто он реклама или цо чӀогӀа. Цо нахала ваьккхира, цхьаьна вац, хууш вац. Иза нохчий кхача а бина, африканцаш чу кхийса болавелла. Абу Кирилл. TikTok чу ю цуьнан канал. Я? Мой подписанный. Иза Абу Кирилл аьлла ю. Хьажа, у меня нету, хьажа. Нохчий вати пондар дӀа а даьхна, тӀехула цхьа йиллина музыка ю. Цхьана музыка царна и ша вай кхалха волуш хууш. Аьрда деш волуш ву иза. Вай нохчий халкъаш продвигать деш ву Абу Кирилл. Хьасан Супьянович, ас дӀакхоьссинера кхунна догӀу цхьа Теркйистера. Там на русском много болтают. Там же много людей русскоязычных. Очень много. Хьалхе ловзарш дац. Ну, честно, чисто как турист, я бы туда поехала. Можете забирать, просмотритесь, если кому понравилось, можете забирать. Иордану только махар. Не, всё хорошо, всё, привет. Высрала. В исламе. Бехк ма билла ша. Ца хууш, отвёл микрофон, отвёл, да, я не раз выключил его. Кто-то ко мне, по-моему, обращался. Да, да, ну, цхьа Теркйистехь цхьа хьалхе вай ловзарш дац. Бено-Юрт ю моьтту цигахь. Чукхоьссинера хьажа йоцинга. Не, не, я ещё не смотрел на странице. Ва, цхьа сообщение ца яйтина, цига дӀаяйтинера касун. Цхьа голосовой яйтинера касун, цига дӀаяйтинера касун. А, смотрю, вижу. Концового. Теркйистера ловзар аьлча, ам чукхоьссинера. Теркйистехь чӀогӀа хаза ловзарш хуьлу. Не, хаза ловзар ду цигахь, я так смотрел его, полностью смотрел, потом и частями. Чукхоьссина дара цигахь. Кху чохь и кӀант йоӀ хаза ловзуш дара там, чем своеобразно, да, цхьа? Это старая, наверное, свадьба. Да, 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 старая, его, хьалха хӀумаш яцара урам. Урам но перекрыть бо еш хилла. ХӀинца ца хаьа суна, да, у нас всегда всё время, сколько я себя помню, прямо на улице, улицу перекрывали, ловзарш цигахь, Теркйистехь вообще чӀогӀа ма хуьлий. Вот и дара кас чукхоьссина цигахь. ХӀинца догӀучу и залаш ма лаьхний цара массо. Хьалхарчу метте урам перекрыть бо, чӀогӀа хаза хилар, интересно хилар. Что интересно, хаза доккха ловзар хуьлура цигахь постоянно. Да. Теркйистехь. Только воспоминания. Напомнить Былые времена, да, чекхаснера сон. А, баркалла, Дела реза хуьлда. Мои наушники не видели большие? Наушниках дика хуьлу ладугӀуш. Видимо, скорее всего, у меня маленькие стоят в ушах. Скорее всего, наверное, прерывается разговор. Постоянно торчит в ухе, в ухе. По одному. Цхьаъ ю ас уже. Шиъ ца менять еш. А музыка ладугӀу, шен 2000 ладугӀу. Асан микрофон летта ю. Сейчас. Ӏийса вац вайн веана. Точкаш бег. СМБ вац вистхуьлуш. Бала волчун тера ду. Хотя уже время там уже дома быть. Это у меня тишина или на сайте тишина? Деде, со хезаш вуй? Деде, со хезаш вуй? Хезаш ву, хезаш ву. Тоху селхана кху чу дийцинарг повторить дика. Селхана вацара не. Про доллар как раз говорили. Нефтедоллары, хӀумаш. 60 копеек ца доьхура долларах Советский Союз. Это был официальный курс. Оцунах за границу воьдуш хьуна ахча менять доккху. Ты ж должен там, карманный ахча деза хьуна, билет, им. Так, Советский Союз выезжающему туристу, обычно это был член коммунистической партии, надёжный человек, или артист какой-то, или певец, или ещё, значит, кто-то, учёный, на руки меняли 200 долларов. И с этим курсом 60 копеек. И ни одной копейки больше. То есть это не реальный курс, а просто коммунистические партии. Реальный курс доллара невозможно было знать, потому что он не торговался с рублём. То есть рубль был деревянный, его сверху, короче, спускали, поэтому он не торговался, неизвестно было. Чёрный рынок. 4 сом лур 60-е, потом 70-е, 80-е, по-моему, 14 хьалдийна, 7 рублей за доллар, потом 14 рублей. О, Берёзки был, и так, видимо, это он, шум, ши, дагдохуш, заман. И что касается этого юаня, да, нефтедоллараш поддерживать деш ду, от золота отвязать, нефтедоллараш царна поддерживать деш дари. Вот из-за того, что Трамп взял и убил, скажем так, вы фактически можете сказать, что он убил нефтедоллар. ХӀинца дальше эти монархи залива шайн защита обещать динера, а Трамп это не исполнил своё обещание. Он, наоборот, их кинул. Цо уьш кинул, цундела они будут искать другую крышу. Мы об этом говорили вчера. Другая крыша какая? Ну, естественно, Китай. Китайский крыша, я не знаю. Даже Америка хьагийца, насколько она надёжная. Ну, с Трампом. Кхин цара баха хаьа, Иран чу бац, цара дӀаойла яц бахи, цара дегӀ йолчу баха, ахча делчарна. Иза кашло баха, ой, на руки санна дац, а проблема яц баха. Но желательно юанаш ло баха цара дуй, юанаш ло шайна, шайн долларш ца оьшу. Иштта цхьа хӀумаш ду-кх цара дуьйцуш дерг, суна хаам ца хаьа цара дийцинарг бай. Ну, санкцеш ма ю царна. Естественно, с Китаем торговать легче, да. Не нужно там перерасчёты делать. Юкъа санкцеш ма яц царна, SWIFT отключить ма бинера уьш. Самолёт царна ахчанаш таскать ма дора цара какое-то время, пока не приспособились. И шаьш американцаш, и цхьа профессорш, посольство болх беш хилларш, отставке догӀу министрш, просто Трампина реза боцуш бу-кх уьш, до того осёл ю и бохуш, дац? Цо динарг цхьаммо дина доцург ди цо бохуш. Полностью тӀера дӀалуш бу-кх цунна, его сторонники уже полностью перешли к нему в это, в оппозицию. Ша хӀун дийр ду ца хууш, оццул полностью пуьчу-пуьчу Ӏаш ву-кх Ӏохий. Ша иранчица Шен подарок шелли иранцо, чтоб чисто и удержать и слухами. ХӀинца обычно и цена на нефть, там, на все эти биржевые торговли, это все на новостях. То есть какая-то новость пришла, и цена от этой новости либо там вверх идет, либо вниз идет. Цундела важный ду цигахь новости. А естественно, цхьаммо тӀом объявить дича или цхьа дийр ду ша аьлча, или цхьа санкцеш наложить аьлча, это моментально отражается на рынке. И, естественно, барыга ма вуй, Трамп, короче, он решил вот спасать положение, пожар яц, тушить вот своим разговорами. То пару раз у него получилось, то иранчица переговорщик вахна, рынок еха, или там на 10 долларов нефть Ӏодуьйжа. Резерваш хьайоьллуш, шолгӀа пуч битта цо, юха там иккха, и, короче, потом выяснилось, что и пуч буй сразу обратно хьал иккха, короче. ХӀинца иранцаш переговорш еш ву ша олий цо, еха и рынок, къакъал Ӏо эккхина, юха иранский министр иностранных дел, там бац, кхун цхьа переговорш, пуч, чу, олий, къакъал юха снова хьал эккхина. А хӀинца уже цо шо и номер, а борз, цул тӀаьхьа цхьа теша ца теша, цхьа анекдот ду-кх или, не знаю, притча ю-кх. Вот и санна уже Трамп цхьа ладугӀуш вац, хӀинца цо ша шен золотой подарок шелла цара, чӀогӀа дика переговорш ю шен, дика иранец бохуш. Цо иштта дийцарехь уже цхьа теша вац, рынок его игнорирует уже. То есть балабол ву аьлла. ТӀаккха кхин цхьа новый хан арахецна цара, и 5 дней иза-м ерунда ду. До сентября дац, затянуться дан мегаш ду, и гӀуллакх аьлла дуй, цигахь Иран цхьаьна дег. До сентября. Навечно затянуться мегаш ду, Иран реза ца хилахь, и хьайял. Цхьа возможность яц цига ядерный бомбаш йиттан, байина бийни. Иран, но Иране хӀора и система дӀаяккха йохае бо американцаш. Вукхара бо, шайн базанаш ара я, тӀе таӀа йоккхийр ду, наса бо, ца яхаш шайн шорта мишенаш бан ду. Де-де. Миллионами адамаш. Де-де, япончийн ядерный бомба хӀунда тоьхна хаьий? Дела, хьеха берон цара, ала. ХӀунда тоьхна хаьий япончийн? Царца лар ца делла тоьхира. Да, хьо цхьа наземный операци гӀуллакх хир ду. И бахара цара, и наземный хӀокху гӀуллакх хир дац. ХӀара дукха хуьлийла дац цига, хьерваьлла стаг вуй, цо бен дуьйцур дац, что можно. И причём хӀара вуй я, Япония остров ю. Остров ю хӀара Япония, раз. Цунна юхахь цхьа граничить деш яккха странаш йолуш, Иране санна. Представь, вся Средняя Азия, сзади Пакистан, это горная страна огромных размеров. Япония хӀумма а йоцург йолуш цунна хьалха, короче. Дронаш долу зама ю. И Япония штурмовать де, хӀокху дуьнен чу уггар чӀогӀа йоккха кхо паччахь яц, кхо паччахьалкх яц. Америки, Британский империи со всеми этими, Канада, Австралия, тӀаьхьа там дийцарна. Изи и Советский Союз. И кхо паччахь, представь, приготовились штурмовать, и то они не посмели и долбанули ядерку, чтобы это не случилось. Чтобы шайн миллионами салти оцо ца бахкийта. А хӀинца хӀокху положении, вай дронаш долу положении ю, вай спутник шо положении ю. То есть иранцаши шорта разведка мича хьавогӀу, хӀу дуй, короче. И одна Америка, короче, современная, цхьа салти, призывной армия йоцуш, салти на миллион долларов застрахованный волуш. Представь, как они будут наземное вторжение в одиночку делать? Ну, ой, наземным цаьрга вела дац цига, смысл. И дукха, а наземный ца йича хӀу дийр ду? Кхин цхьа а дан хӀума дац цига. Ядерный бомба тугӀур. Япони цара дагардина хила бара шайн мел салтий лийр ву аьлла. Они примерно подсчитали, хӀунда аьлча уже вуьшти тӀом беш хила болу япончийн Окинава остров гена бу-кх цигахь. Окинавехь цара бина болу тӀом, цигахь йолу гарнизон валийча. Эццал бина болу цара, они уже и шайн островаш тӀехь, масийтта боккха остров бу-кх церан. Хонсю, Хоккайдо, Кюсю, Кита Кюсю, Сикоку бохуш островаш ду-кх церан. И эцу островаш тӀехь цара и шайн цӀахь бийр болу тӀом хиъ цара. Они суна со галцарг де цхьа миллион салтий лийр волуш ситуация хилийта, моьтту, они подсчитали, шайн мел лийр бу. Вот иштта, цундела тоьхна-кх цара и бомбанаш. 400 тысяч солдат в первой волне сразу положить беш хилла-кх цига. А так там миллионами, наверное. И то дӀакъевлина йолу остров, и тӀехьа цхьа кхин странаш йоцуш, ресурсаш подвозить де, хӀума де, лаьмнаш дӀалеча йиш йоцуш йолу. Огромный территория, Иран, тӀехьа Пакистан, Средняя Азия, Русня, и массо а иза йолуш, короче. В одиночку Америка современная полезет их всех мочить. Ну, это фантастика. ХӀун дан гӀерташ бу, а? План какой, короче. И Карг Айленд ю, и остров ю, и Карг бош. Цига цхьа типа захват деш еш, военным способом открыть деш еш, Ормуз бош, цхьа имитация еш бу, цхьа военным способом открыть бур яц. Цара хӀинца хӀун дийр ду хаьий? ХӀинца вот за военными там стоят люди, которые вот это всё начали, и они хотят такую вещь устроить. Это просто, короче, да что в дальнейшем? Вот остров тӀе цхьа, островаш царна, вертолёташ царна, и морпехаш, и десантиш, тӀе кхоьссина цара уьш иранчиг байа а байитан, то есть цхьа целый и хир ю цигахь массакр, короче, масийтта эзар американец вуьйш. О, вай иракцаш, вай нах байина, хӀинца вай по полной тӀелата беза царна аьлла, короче. ХӀу яц, они раскрутят американскую вот эту военную машину и попытаются уже крупный тӀом бен. Вот и хӀума дуй, лаьа, ца лаьа, цу кӀел кхоссаш санна доьшуш ду, короче. Если там вовремя люди не опомнятся. Где-то 80-90 процентов и харк буй цу тӀехула ю бах церан, и нефтяной меллиг араяьккхар. Видимо, и там загружается эцу остров тӀехь, и мел йолу и порт дуй цу тӀехь, порт йолчу тӀехь ду-кх цига, там и аэродром есть военный, если не ошибаюсь. И мел йолу загрузка просто. Турбаш ю цига. Даже скалистый берег хала ду, и корабль не пристанешь, пирс ма яц цига, скалыш. По круговой можно, там, хӀунда аьлча дукха кораблаш ма деза, если там, и мел йолу, там 30-40 процентов мел йолу. И там по круговой острову кораблаш тӀехӀиттина хир ю-кх цара, хӀунда аьлча ши-кхо корабль дӀахӀуттуш хилча, и если загружать, представь, 100 тысяч тонн, 200 тысяч тонн, а загружать деш хилча дуккха хан ма еза. Видимо, и остров чӀогӀа удобно хир бу, там вокруг острова ше полностью и йина хир ю-кх цара. Причалаш йина загружать деш. Ну, там вариант, они могут, кхосса на остров можно кидать цига, хӀунда аьлча иранский эццел эскар есть, тем более с воздуха прикрывать. ТӀаккха цхьацца важный объект, вот Бушер хаац суна цигахь хӀун хир ду, вот цхьацца меттигаш, там, может быть, хаац. Вайн эца блогерш дуьйцург бен ца хаьа, всякое может быть. Не, блогерш цигахь, там вообще-то чисто логика ю вай рассматривать шан. Цхьа цигахь, это если они, вот меттехь какие-то особые нах бац цига кхаьчча. Наоборот, во власть, согласно Макиавелли, попадают самые карьерные, лизоблюдные, то есть имеющие определённые качества, но никак не какой-то там аналитический хьекъале изи. Туда попадают совершенно случайные люди. Цундела шу царна цхьа особый хӀумаш хаьа, уьш цхьа Дала делла бу, а мы тут не знаем. Это не так, короче, абсолютно. Вай информационный векехь Ӏаш бу, вай Google ю, Google Maps ю, вай хьайогӀуш со всех сторон информация ю. Любой человек там с аналитическими способностями, он может спокойно предсказать, что и как будет идти. Вот и цхьа и остров хьаяккхар йолуш хӀума дац цига. Значит, остров от берега гена яц, цигахь иранский катерш ду лелаш, Украине дари, и гӀазкхий флот, короче, дӀалачина, дӀададина ду. Но и харг, илла-билла, и харг цхьа масийтта адам Ӏодуьллуш, короче, хьа а яьккхина, цуьнга цхьа мощный ПВО, чтобы от дронов, от этого защититься. Цхьа каким-то чудом американцы цу тӀе Ӏоховшахь, от этого пролив хьаеллуш яц. То есть иранчийн йо цара, хӀун олу цунах, новкъо йо цара оцу нефть добывать де, хӀума де. Но шайна, но и от этого пролив хьаеллуш ма яц, и узкое бутылочное горлышко вниз ма дуй, генахь ма дуй от этого. Этот Харк остров, он далеко ближе находится к этой Саудовской Аравии, выше. То есть цхьа пролив хьаеллар хӀума дац я. Просто иранчийн и нефть загрузиться, да, они и просто могут его разбомбить. Зачем им вообще туда каких-то людей сажать? Цхьа разбомбить елуш ю иза, и Иран удерживать смысла там нету, хӀунда аьлча и мел йолу цигара система погрузочный мел цига бала иранчна гӀуллакх дац. ХӀокху цу тӀехь американцашна смысл ваьлла ца хета суна, эцу остров тӀехь тоже под прицелом, хӀунда аьлча цига 50 километр йоьдучу ракета цига кхочуш хилча царна, цхьа американцашна смысл яц, хьа баьккхина. На оптоволокне дрон дуй, иза ма кхочуш цига. Представь, маситтуге, 1000 стаг оцу Харьковски Ӏо хаьвина, царна вертолёташ, царна хӀора дийнахь дуккха юург кхехьа ма еза, царна топливо кхехьа, боеприпасаш кхехьа ма еза. Они находятся в досягаемости от уже град санна установка, шу от этих иранских. То есть это цхьа шанс ма яц, вообще цхьа имитация шу, что они задумали, не знаю. 2000 спецназовец американцаш шайн балийта йиш йолуш бац церан, цхьа кечйина ю бах церан отрядаш, масийтта эзараш. Но хӀинца специально кечйина отрядаш ю уьш, вот, ну, уьш цхьа иштта байийта йиш йолуш нах бац церан, уьш кӀел кхисса йиш ю, вообще, цхьа муха эр ду, цхьа миллион салтий, гӀазкхий миллион салтий вичи кӀезиг тергал ву гӀазкхаш. Царна тӀе 2000 гелгарилча уже вообще реза хир боцу ситуация. И цхьа хӀума, цара и дуьйцучуьнга, и теша а ца теша, просто для информации лам ду ахь. Вот эти страны залива, Катар, Эмираты, Саудовская Аравия, 500 миллиард шаьш ахча до Иран добить йийр кӀел. Тесла цунга ладуьйра. Чтоб добили Иран, ну да, и кхоно хан яьлча всё равно Ирано шайн дийр дерг хаьа царна, всё время будет эта проблема оставаться. Чтоб эту проблему решить до конца, 500 миллиард ахча выделить то, чтобы Америка добила Иран, да, иштта и хӀума хезий. Хьакха 500 миллиард выделить дина, Иран добить де аьлча, Ирано хьакхайра ерриг нефтяной, массо а хӀума уьш яц разболотить дича. Это не 500 миллиардов, это 20 триллионов, там, наверное, не знаю, 50 триллионов денег. То есть. И не факт, что они потом возродятся. Последняя информация, вот хицлениг дуй, что они вот сейчас дополнительно выделяют. Я думаю, им не легче. То есть Иран, они как бы рассматривают, вот, цу тӀехьа Израиль, хӀокхузахь Иран ю. Я Израиль ца еза царна, я Иран ца еза царна. То есть если они кого-то из этих ухайдокают, вот следующий будет хозяином. То есть им их не интересно ни это и не то, мне кажется. Шайца повестка лелош бу уьш. Царна йина ущерб уже намного выше, чем эти самые 500. И Дубае, царна йина ущерб, Дубае йина ущерб уже чисто хӀара тӀом буй, хӀара пал бу аьлла, короче, йина ущерб, да, превышает эти 500 миллиардов намного, короче. Он дальше, у них отняли будущее. Цхьа безопасная ахча чу вложить там мегаш, инвестиции мегаш со всего мира, налог счётчик, безналоговый рай ю, практически безналоговый рай ю аьлла. Они 30 лет строили это, и теперь это ни о чём, это ничего, никто туда не придёт, все оттуда сбегают. Так, куда лучше 500 миллиардов? Если, как, цхьа никто не проиграл, юха бовлуш хилча дуй, вообще эц пачхьалкхаш вулхуш кхетийш ма хуьлу. Уже в будущем цхьа перспектива хир яц церан, хӀунда аьлча Иран юхаяьлла йоцуш, цхьа хӀума доцуш, церан еш йолу переговорашкахь Иран шен сохранить делуш, шен претензияш ю, цу тӀехь чекхъяьллуш хӀума хила, ну, 50 на 50, американцаш бохург ду, Ирано бохург ду. ТӀаккха церан будущее яц эц пачхьалкхаш. ХӀунда аьлча Иран вай юханехь шен ракеташ йийр ю, мел ерг йийр ю. Кхин вообще чӀогӀа ву йийр ю хӀинца еш. Это когда-то лет 10, 15, 20 лет спустя это повторится всё равно. А вообще они будут знать, что маца хила хир дуй. Иран будет готовиться. А вообще будущее яц церан. Никто не будет туда и деньги вкладывать, и мичхене инфраструктуру йохалур ю, шу нефтегазовый. А соьхаьчча просто и хочешь не хочешь добивать еш. И поэтому, я думаю, они предлагают 500 миллиардов и добить е дуй. И условияш нас, и мел ерг йохайна, всё, ца хӀунда аьлча, иштта йитахь, Иран майра а ер ю, он, видите, мостагӀалла уже дӀакхайкхийна ду, дов кхайкхийна ду. Царна увидят, что перспективы у них нету, иштта дитахь, окху хьал тӀехь, царна цхьа а выгода ца го суна, йохийнарг йохайна церан эц пачхьалкхаш. Но это может повториться через какое-то время. И таийр ю, представь, юха таийнарг йохийча. Йохийнарг тӀе йохаяр, я понимаю, цхьа мел ерг та йохаяр, вообще зема, да и. Я думаю, что они заинтересованы, чтобы добили его, а. Хьажал, мы сейчас рассуждаем, как будто ша Ӏад вуьтуш, шена хӀумма ца деш, Иран ни с того ни с сего на всех нападает там. То есть Иран ца деш в этом. Вахдо даима ца герз луш кегош болчу эц тӀом беш. Ахкус ойла саба делас, хьоьца хьо саца ва хӀокху нах цо даима тӀом беш, хьо наблюдать деш, аш вукхан герз луш, ахкус хьо сацо веш ма гой суна, иштта ма хуьлий. Не, хьажал, надо сначала рассуждать вот, Вай постоянно туман войны нагонять деш, вайна йоьдуш цхьа пропаганда. То есть иранский агӀор йолу пропаганда вайна хьакхочуш яц. То есть мы получаем в этой войне Израиля с Ираном только одностороннюю пропаганду через западные СМИ, которые, короче, только в пользу Израиля работают. То есть пропаганду с той стороны мы не получаем. Но у нас есть вот там математически разложить ещё факт, короче. Ирана за 200 лет на кого-то напасть яц. Путин санна цхьа метр даже чужой земли захватить, аннексировать дина яц, короче. Израиль же, короче, оборонительную войну вёл, остальные три он сам напал. Израиль 20% сирийской территории оккупировать дина, шайна присоединить дина латтош ю Путино санна, короче. Израиль Ливан чу бахана, цигахь Бейрут захватить дина, иза а латтина долго шайна тӀетоьхна, короче. Хьо и газ бохуш меттиг яц, иза вообще. Бейрут хьалаяккха цигахь. Собар де, вай выяснить ца дичара, кто начал и кто виноват, мы будем вот дальше ковыряться, короче, последствия уьш обсуждать деш. Хьо Газа олу меттига иза египетский территория ю. То есть Египте тӀом беш шайна, вот этот самый последний тӀом бари ци, война судного дня. Израилю куьг а таӀийна, и Газа ша Ӏаддитар ю, пусть они шай автономи йолуш, шай пачхьалкх кхуллур ю цара аьлла. Цо куьг а таӀийна Кемп-Дэвидский соглашение, он не выполнил эти соглашения, начал со всей остальной Палестин, цу агӀор нах хьа вич оцу Гази чу кхисса. То есть и сдержать его в виде такой открытой тюрьмы. Шайн новкъара дӀабохуш, дальше церан маьӀ-маьӀнехь бу и палестинцаш, Ӏаш цара оккупировать и меттигаш. Значит, цундела цигара уьш дӀабаха цара, баьхьа а баьхьна, и египтянаш буй цига Ӏаш болчу Гази, царна тӀе а тоьхна, создали огромный анклав, который закрыли со всех сторон, блокада йина цунна, короче. И на содержание Катара посадили потом. Дальше царна шаьш содержать йолуш ца хилла цига, дукха нах ма бу цига, 2 миллиона человек, им надо кушать, электричество, массо а хӀума. А Израиль свои деньги на это не выделяет. Но и отпускать не хочет. Но и отпускать не хочет. Так он, короче, катарцы, друзья арабы, турки, братья-мусульмане, все скинулись и давали Израилю деньги в руки, короче. И он их отдавал туда, в Газу. Яхаш дуй? И газовские дела шам Ӏаддуьту. Давай переместимся в Иран. Ирана вообще бала бу, сейчас Ӏовтаран гидами дукхе Ӏаш йолу, и Израиль, что происходит, его вообще не интересует. Церан цига цхьа революцию йоьдуш, короче, против шаха диктатора. Диктатор вуй, шах, монарх вуй, цхьа Путин санна, короче. Шен берашах потом, олу цунах, уьш бан гӀерташ, наследникаш бан гӀерташ, цхьа чудовищный коррупцию развести, ну, хьо Каддафи санна, оха дуьне мел волу политик вац, искупить вина, цхьа хьера ваьлла, а люди в сёлах живут в нищете, короче, Иране Ӏаш ву. Къаммин уже кӀорда а вина, и таг хьала а гӀойтина, къамма и шах вац, скинуть вина, и шах ведда. Он позвал армию, чтобы пострелять народ. Армия призывная была, она отказалась, вышла сначала из казарм, потом зашла, сейчас нахана тухур яц аьлла. И произошла революция. И скинули шаха, диктатора. Цхьа пока цигахь ислама, хӀумма дац цигахь. Там чисто идёт революция против шаха, против диктатуры, захватившей власть. И диктатура, короче, свергнуть ещё американцы, хӀун дан деза, к примеру, американцы и израильтянаш оцу хенахь чӀогӀа дружба хилла оцу шахаца, короче. Так, шу къам, короче, демократия езаш ду, мы готовы работать с новым или правительством Ирана. Нормально, хьо цхьа шаьш, шайна король Саудовской Аравии царна мегаш хилча, революция яьккхина йолу правительство и народное, иза мегаш хила ма езий царна, цхьа проблема яц. ХӀан-хӀа, цара иштта ца дина. И ведда волу шах, и берриг цунна, и бойда болу уьш, цара дерриг ахча с собой дӀадаьхьна, но при этом ещё ахча дуй, оцу Иране, американский банкаша держать деш ма хилий цара шайн ахча. 160 миллиардов долларов. Дерриг лехьана цара ахча дӀадаьхьна, и 160 миллиардов долларов дуй, хӀинца как триллион санна ду, вот триллион долларов США взяли и заморозили. И шах юха дӀахӀоттийна. Израиль и США это сделали. Израиль, США ахча Израиль кира ма дуй, мы все знаем это. ФРС кира, понятное дело. То есть у иранцев сняли с них всю это, одежду, всё это, и сказали, что и триллион долларов хьох дӀалур дац. А шах дӀа ца хӀотто. Вот цу тӀера доладелла ду и ненависть ю и вот этих людей к этим. Цхьа а цигахь, шуьш цхьа дийдаш болу, шуьш тӀом а беш, Ӏадда а Ӏаш, хьолтана дами дукъехь болу какой-то иранец им оказывается полезный. Нет, они начали именно, хӀинца дӀаделла дац хьуна цара ахча. Цара Бейрут оккупировать динера аьлла. Бейрутехь уьш дӀабахана, Бейрутехь уьш Ӏайла дац, уьш Ӏалур бац Бейрутехь. Бейрутехь дукха эскар дезар ду, дукха ахча дезар ду. Голландский высоташ оккупировать дина, хӀунда дина? Оккупировать ца йича, эца голландский высоташ уьш господствовать деш ду, цигахь хи ду доьдуш, и хина претендовать деш, цу тӀехь церан дов хила. И оккупировать ца йича, эца территори тӀера даиман шайн сингаттам хир болу дела. Но ахьа цара оккупировать йина бах цара цхьайолу территорияш йина, церан ницкъ ца тоьънехь, вукхара вообще Иран, Израиль вообще признавать деш ца, вукхара кадаллехь, такой страны Израиль не было бы. ХӀокхо-м шен цхьа защищаться деш цхьа беттиг хьайоккхуш даже хӀинца и Южный Ливан, хӀокхара цхьацца территорияш ю, уьш дӀаяхна, хӀунда аьлча эца территори тӀера цхьа гена ца йоьдуш йолу ракета шен латташ тӀе етталуш болу. Израиле приграничный территорияш тӀехь Ӏаш нах бац, они ушли с этих деревень, с малых городов, адам дӀадахана цигара. Северный Израиль. Вукхара тӀе етташ даиман. Ахь хӀинца уьш дехьа бевлла де. Хьо хӀинца палестинско-израильский тӀом дуьйцуш ву хьо уже, а не этот, Иран. Во-первых, цара массаьрца ма бина цо, пхи-ялх пачхьалкхца ма бина Израило тӀом одновременно. Нет, ца бина, иза эш полностью. Сири, Египет, Алжир, эцаьрца массаьрца бина де. Не, хьо, и ду, и именно. 48-м году и хуьлу болу тӀом бу, и цигахь цхьа арабский коалиция хӀума ца 67-й. 67-й хилларг, а остальное кхо Израиль первый булин бу. Хьажал хӀинца и Голанский высоташ ю цо, например, и ахь ма бахара цигахь, и высоташ ю цигахь, цигахь артиллерия а хӀоттина, Сирис обстреливать бийр бара аьлла. Цундела для безопасности захватить дина хилла уьш, короче, да. Оцу хенахь, оцу хӀинца цул тӀаьхьа цхьа артиллерия, хӀума, цхьа Израиль, цхьа хӀума хьакхош ваьхьаш вац цигара, короче, Сирии, короче, чтобы говорить, что хӀинца это играет какое-то значение. Йо, тӀаккха и территори цара латтош хилла с тех пор, короче, но хӀинца Трамп ма веаний, цара и аннексировать йира. То есть и Обама волчу, Клинтон волчу, Буш волчу, Рейган волчу, цхьаммо аннексировать ца йойтара цаьрга. Дальше в наше время аннексировать территории — это нарушение вот этого мирового сложившегося порядка. Путин нарушить мо йина, Крым хьаяьккхина, короче. И сан и ду, и, короче. Поэтому специально Трамп ма веаний, цара и аннексия признать йира Трампу. И столица в Иерусалим перенести йира цара. То есть и 67-го года хилла граница яц, уьш, короче, уже всё, кхин дан хӀума доцуш, и переделать ю цигахь йина. Но ас хьоьга дуьйцу, и Сирия оккупировать йина боху, Голанский высоташ яцара. Уьш-м аннексировать йина, Америкас признать йина, присоединить йина. Цхьана дуьне адамо признать ца йина уьш, кроме Америки, но Америкас йина. Что они ещё сейчас 20% территории Сирии захватили. То есть хӀинца лаьтташ бу уьш. Иза цара, скорее всего, потом аннексировать йийр ю, юха цхьа Трамп санна адам хӀоттийна, короче. Или что, ха, Сирия леташ ма яц цара. Ха, Сирия леташ ма яц цара. Вообще леташ ма яц цара аннексировать еш. Абсолютно. То есть цхьа тӀом, потом дина дац, ха, потом дина дац. Ливане чу бахана, Ливане Хизбалла партизанский тӀом а бина арабевлла бу уьш цу чуьра, хазахеташ арабевлла бац уьш цу чуьра. ХӀинца юха, кстати, Ливан хьаяьккхинарш бу, американцаш Иранна летар бу, хӀорш Ливан чу а бахана, юха чу ца бахало уьш, бан даьлча, опять эти дроны, что момент, всё. Чу гӀур ма вац. Иран чу ван, тӀом бан гӀур ма вац, хьаяьккхина латталур ма яц, цига салтий бойур бу, эскарна ахча деза, расходаш еза, и ахьа ма бара, цхьа чу бахана, хьаяьккхина бохуш, уьш дан гӀерташ ма бац. Ха, вайн гуш долу сурт дуй, ас хьоьга баха, иштта цхьа Иран хьераваьлла цхьа нах бу, массарах леташ, короче. Иза хьуна создать йина многолетней пропагандой в наших головах создать йина. Цхьа ма литла. ХӀинца хьажал. Суна Ирано эца Украина динарг тоьаш ду кхуьнца ца хилчи, Украина шен защищаться деш йолу Россин дронаш делларг цара вуно дукха. Уже эца агрессия яц кхин, хӀун дан деза эца Ирано? И защищать де суна-м ца го, хӀунда аьлча вай нохчий-м эца Украинехь тасаделла ду. Защищать деш вац. Россия, ну, получается, там, ладугӀучаьрга иштта нисло-кх вай, цхьа Иран, Иран бохуш. Ца нисло иза, добре, Цхьа агӀо хаьржина санна хуьлу кхузахь, кхетий, цхьа агӀо хаьржина санна. АгӀо хаьржина ду, и цигахь уггар Украина, Иран, цхьа хӀума дац, Украина, Иран, цхьа хӀума дац, цари дацари. Цхьа территориальный, цхьа претендент. Собар де, ветеран, ветеран, собар де. ХӀинца украинцаши Ирани цхьа хӀума дац, тӀаккха украинцаш Ирани санкцеш хӀунда йина? Церан шараит, цара и ваьлла, просто и дронаш делла, цара и участие, дронаш далле, собар де, дронаш далле, Ирани нам многолетний санкцеш ю украинцаш поддерживать. Хир санкцеш ю ма еш, санкцеш йинера аьлла, тӀом бе аьлла ма дац. Хьуна санкцеш йина стагаца хьоьца тӀом беш хилча, дронаш дохку хьуна, хьайна ахча даккха, дронаш дохку хьуна, хьо, как ты этот считаешь враждебным актом? ТӀом беча, иса, ваьллача, тӀом беш йолу, царна иштта герзаш духкуш хӀумаш дац, дохкам духку. Оправдание, оправдание ца го Ирани, цо дина, оправдание ца го. Это оправдание, Украина защищается, ахча лиъча дохка мегаш ду, хӀара ду бохуш, шен лиъчам, шен ка даьлчам, хӀун ду аккха стаг? Защищаться деш Украина хьуна санкцеш йина, тӀаккха царна хьайн дронаш ца духкуш, короче, юха потом хьуна тӀе еттар ю, добавок, украинцы поддерживать йийр ю, тӀе еттар всё равно, иштта, иштта. ХӀунда ца деш ду цара? Чу баьхкина нах буй до Нохчийчу тӀом бан мила хьалха, вай цаьрга а дац аьлла. Вайн чу баьхкина хиллаш буй, цаьрга а вайн дац аьлла. Если вот так будем подходить, бохуш, иштта защиту царна хӀума а лоьхуш, цара санкцеш йинера, цундела дронаш деллера бохуш, и хӀума, и цхьа защиту вай цхьа хӀумаш лоьхуш волчу. Вайн чу бохуш, аьлла карор дуьйцуш. Защита яц. Вай за бакъдерг дуй, и ду, и просто дуьйцуш. И мулловский режим отвратительный. Са цхьа а яц, симпатия яц. Са цхьа а абсолютно симпатия яц. Но хьо цхьа сторона хьалоцу я, хьо сторонаш лийца волавелча, Путин бан вуй цхьа сторона лаьцна, кадыровцаш бу цхьа сторона лаьцна. То есть тхьайчо хӀу водерг дой, нийса вуй, харц вац и, это не важно, цхьа сторона ю, тхох дӀацӀаннор ву и. То есть иштта политика юй, тӀаккха хьо хӀун разница ю вай, за какую правду мы, с кем мы, короче, боремся, что мы оспариваем тогда? Вай сторонаш лаьцна. И ду цигахь просто. Ши дош ала мегий? Сан ситуаци го цо. Вот цхьа Иран тоьлча нормально хир ду, и тола еза, хӀара ду, важа ду аьлла. И тоьлча хӀун хир ду цига? И питана лаьттар ду, как раз Россин дика союзник ву иза. Иран эша иза, Россия хьал тишлур ду. ТӀаккха вай а цхьа хьал нислур ду, вай цхьа нисдан гӀерташ, я цхьа дог лозуш вай далахь, тӀаккха вроде дог лозу со, но я как-то вукъа вара цхьа дог лозу со, цхьа ца хета соьца хӀуманах дац. Церан хӀинца гӀазкхаша Китай ю. Короче, аса церан мнение, и простой блогерш ма бац уьш, шуна букъаш суна сан чохь ладогӀа. Цхьаъ замминистр Америкехь дон военной обороны хилларг ву, воккха ву уже отставке. А важа Сауди Аравиехь посол хилла ву, иза воккха ву. Цара хӀун бахара хаьий шуна? Цара после 90-го года дуьйна дӀа дара баха дуьйцуш. ХӀара Ираница хила дезаш дара дов дуй и. Но решаться ца деш шай дӀаса Ӏаш дара шаьш баха. Ну, конкретно 20 лет назад баха цо, 2006 годехь дӀадоладалар бахар дуй, планировать цара царна тӀом бар. Ну, вайна нахана хаьаш дацара, боху цара, иштта дуьйцуш бу-кх уьш. Чохь шуна бу уьш, суна санна. ТӀаккха догӀна, Тесла ахьа ма-аллара, подписаться ца дора баха дуй, хӀинца ахьа муха боху догӀна, Джордж Буш подписаться ца дирий, Обама ца дирий, Байден ца дирий бохуш иштта. Иштта дара баха и цара, да, дара баха. ХӀара накъост вац цара, иштта хьадуьйцуш ву-кх. ХӀара цара олуш дерг догӀна, ас цитировать деш, церан дешнаш. Сениш буй, царна кара а вахана, цара бохург дина, полностью хаа ца хаьаш, хьал муха ду цигахь дуй, цхьа лёгкий прогулка хир ю моьттуш дац догӀна, до шаьш хьалаьцна Мадуро вац, и санна шайн чекхдер ду моьттуш, шайн цхьа ӀегӀавелла, под этим вукхара кхин масла а доьттина цуьнан вагон дуй, хӀокхо тӀаккха давай вперёд аьлла, царна кхаа-деа кӀирнахь догӀна, пхеа кӀирнахь хьайоккху вай тӀаккха. ХӀара система иштта йолур ма яц баха цара. А бомбанаш еттарх буьтуш ма бу баха. Плюс вукхара хаза нехан санна чӀогӀа подготовиться дина хиллера баха. Шайна хӀинца хаьа-кх шайна баха, шайна хӀумма хаьаш ца хилли Иране, мичахь хӀун ду, дӀаса, хаза нехан санна чӀогӀа герз хилла церан боху, кхетий хьо? Цара боху иштта. Собар де, собар де, короче. Давай вернёмся. ХӀинца, ветеран. Цхьа дош алийта, тӀаьхьарна цхьа дош алийта. Ма, спор дивай. Ас иштта дуьйцу. Тесла, цара баха, шайна единственный Израилина Новкъа Иран яра бах. Писнаш биг охьатовӀийна, цхьа проблема яцара бах. И угроза яра царна бах. Иза ХӀинца и Украина пхи диъло вай, например, дог лозуш дара, со действительно гӀазкхаца уьш леташ болу дела, суна Украина тоьла лаьа. Я хочу, чтобы Украина победила. И все, кто этому процессу мешает, я хӀара аркхоссийна шара, хӀара мун дуй. Хьан да таг яц хӀума дуьйху. Воспитание ца елла. Ветеран, слушай. ХӀинца дог лоцу Украинехь, потому что он Украину победить лаьа. Потому что гӀазкхи бу вай извечные враги. Уьш цара проигрывать до Украины победить. То есть я, естественно, только за Украину. Все, кто мешает Украине в этой войне, я их рассматриваю как врагов. Израиль хила, Америка хила, китайцы хила. Все, кто мешает ему. Вот тебе вопрос на засыпку. Украинин герз ца долуьйтуш, Украинин герз ца луш, мешать деш, уьш милаш хилла за все эти 4 года Америке и ца долуьйтуш? Цхьа Орбан вон, Орбан, Орбан вон. Орбан цигахь цхьа хӀума яц, Орбан шапка ю. Орбан просто шапка. Он вообще здесь не при делах вообще. Америка управлять деш Орбан вац. Орбан вац, хӀинца вайн гуш ду гӀуллакхана, короче, кто Америкой управляет. Кто 5 лет не даёт украинцам герз, короче. И даже американский компонент чохь йолу герз дуй, иза ца долуьйтуш. То есть дийшара цаьрга и мийгаш дала гӀерташ оцу Польше, из-за того, что там находится вот эта система передела модификации, Израиль американская, короче. Уьш ца долуьйтуш цаьрга. Вы рассматриваете в Украине. Артист луш юй, ларда хаш вац, вац ялчо. Галер Левжин. Метте вохуш волчу тара. Аса-м Тесла миллиардаш дӀалуш вац, даим дуьхьал вуй, цунна ма далуш дац, наоборот, повышение воцуш ву кхин тӀаьхьа-тӀаьхьа. Орбан бахьа аса. Сайн хууш дерг бахьа аса, кхидерг ца цара. Кху совцийна цо хьа ца ло аьлларг. Иштта бахьа аса, если что. Шен-шен мнение хила йиш йолуш дац, обязательно Теслин мнение тӀехь я ветеран мнение тӀехь я деди мнение тӀехь хила йиш дац. Каждый шен-шен мнение хила йиш йолуш ду йолчохь. Марш нах дац вай. ХӀара мнение яц, хӀара-м цхьа более факт долуш ду, Орбанс и ахча дӀа ца далар дац, сацадар. Евро цуьнан дома доцуш бу-кх уьш. Пока. Аса-м иштта, хьуна иштта кхета, суна иштта кхета, ас цо кхин цхьа вай юкъа цхьа думаш дели, вай цхьа къийсадели, хӀума ма дац. А хӀун до Орбанс и ахча дӀа ца далийта, хӀун деш ву иза? Мичахь ю дуьхьал? Дуьхьал ваьлла ву-кх, иштта дуьхьал ваьлла ву-кх. Ахча цуьнан карахь ду я муха ду иза? Тера ду цуьнан карахь, дала цо санкцийна, запретина цхьа хӀума дина дӀа ца луш ду-кх цо уьш. Миллиардаш ду-кх цара дуьйцуш дерш. Хуьлуш долчунна тӀехуьйш сага хӀума вац хӀора дийнахь, чолхе долуш хьала. Цхьа а тӀекхуьуш вац моц. Хезаш ву со? Во, хезаш ву. Аракхоьссинера со, видимо, не нравится. А, глобальный метта хьелира хьуна Тесла. Не знаю, именно ас къамел дуьйцуш глобальный метта ял тӀаьхьа. Мича вахара вай ветеран? Иза аракхоьссинчу тера ду. Тесла аса шина дешнехь олу хьайна дуьйцур ду ахь. Сайн мнение олу ас хӀинца. Сайна хеташ дерг, суна цхьа жимма иштта хьа ца нах хезарг. Украина, Израиль, Америка, уьш цхьанне боху, ну, вайн массарна иштта хоуьйтуш доцуш боху уьш. ХӀинца, хьайна мала ор эр ду, но суна иштта гуш ду хьуна. ХӀунда аьлча до, цунна гинде. Вообще-то цхьаьний там Путини, Трампи, Нетаньяху ву цхьаьна пока хьагуш гӀуллакх, короче. Естественно, это не дружба там по любви, а по интересам. То есть ву яц, Путину Нетаньяху ша Иранин герз лур дац, цунна технологиш лур яц, цунна, олу, тӀаккха Нетаньяху ответная услуга, дика ду делахь ас Украине йолуьйтур яц. Всё, кхин цхьа а хӀума дац цига. Это простейший торг. Детский садик вац, иза кхетар ву, ты мне, я тебе бохуш, короче. И ду кхузахь. Цундела пхи шарахь Украина цӀих керчош ю цара. Ну, там им абсолютно наплевать, что там с Украиной. Кхин цхьа новость ю, гӀазкхий корабль догӀина Израилаш, хууш хир ду-кх шуна, герз хьош доьдуш дара аьлла Иранина, вукхара дацара боху, потопить дина цара, короче, хи чу дахийтина. Иза это в пределах погрешности ю цара. Иза Трампо бахара, короче, хьан гӀазкхаша информаци а луш, иранчаш ракеташ тӀе ма етта, хьан салтий наведение еш, гӀо деш, ну, беш хир бу дера, короче, ой, я цхьа значение играть деш дацара и бахара цо ответ луш. То есть и вот это ничего не показывает. Пхи шарахь, короче, огромная страна ю, и Путинан кӀел кхуьйсуш, кӀел кхуьйсуш, кӀел кхуьйсуш. То чисто на энтузиазме народа и на европейских странах, короче, удержаться дина йолу пачхьалкх ю. Она должна была по логике уже под Путиным быть. А цара дуй, церан лаам чекхбаьлла. ХӀара инсультгенташ буй. Цундела всякий, кто говорит, что вот, мол, Украине гӀазкхи ОТА бе мешать деш верг автоматически враг ву. Израиль валахь а, Африка елахь а, Буркина-Фасо елахь а. Для нохчий я имею в виду. Нохчий боху цигахь Украина охьатаӀо, наоборот, гӀазкхи хьалаьккхича, нохчий боху цигахь. Не, это оккупированный хӀумаш нах ма бийца. Иштта ма тӀехь буряташ хир бу, гӀазкхи хьалабаккхарш, уьш ша хир бу. Оккупированный нах — это люди в тюрьме. Заключённых ничего не спрашивают. Их гонят на Беломор-канал и лопату дӀа а елла, автоматчикаш дӀа а хӀоттий, копай олу. То есть это не абсолютно бац цигахь. Даже ни малейшие, вот и республики, которые подписали федеральный договор с Россией, с Русней, вот даже и в какой-то мере их можно даже обвинять, что они вот в Русню вошли и делят с собой, скажем, вину за нападение Украины. Шайца да, и лоцуш бу уьш, шайн референдум шин. Русня цара присоединить. Даже это на нас нельзя распространять. И гӀазкхиш буй, которые вовсю пытаются, вай как бы, вы выпуклые, вай дӀагайта лаьа царна, Лапти Аладдинов гойту кхара, хотя Лапти Аладдинов авиаци яц, я бомбаш кхуьйсуш вац, я калибраш етташ вац, я даже беспилотник запускать деш вац по жителям Украины. Вообще не при делах ву-кх, если сказать. Всё равно цунна бат хьагойтуш, хьагойтуш. То есть специально для этого деш ду. Когда вот это все разбор полётов будет, то скажут, а, хӀорш нуьцкъара чубоьхкина ма буй оцу Российской Федерации, нуьцкъара 300 тысяч адам дуьйш, 42 тысячи бераш дуьйш, короче, нуьцкъара чубоьхкина бу хӀорш, короче. Кхаьрга вай цхьа а компенсаци ехий, хӀорш бехке бу бахий, войне Украины дуьйцийла дац. Вот и ца алийта хӀуьттарайн деш ду, и вай бат дӀагойтуш бу, уьш Западина, Украинина, Африкина, Китайна, массарна дӀагойтуш ву, Кадыров дӀагойтуш ву, цхьа хӀун яхьдина на площади построиться дина, цхьа нах дӀагойтуш бу, цхьа машинаш чу баха, хӀорш бу баха, Лапти Аладдинов ву хьа ца волуш, короче, Первый канале дӀагойтуш ву. Ради этого деш ду и. Потому что они знают, что, короче, мы не подписывали федеральный договор, мы насильно в этой стране и не можем отвечать за украинские дела. Даже ерриг Чечня цара хьаэца вооружить вместе с женщинами и детьми Украине тӀекхуссий, короче, это можно рассматривать как чисто сталинский, ой, оккупировать, зекаш баьхкаш чукхуьйсуш. И санни кхин цхьа а рассматривать дан йиш яц цигахь, короче. Цундела ду хӀара движение яц, с той стороны наших нету. С той стороны есть жертвы, и которых насильно на эту войну кинули. Тесла, цхьа хаттар дара сан. Израиль как бы заранее, как бы защищая себя от нападения Ирана потенциального, допустим, вот в этой связке, да, и сейчас то, что происходит, то, что у них там они этот режим иранский гасят, в чём именно ты проблему видишь? Уьш цигахь тулар бац аьлла хета хьуна, вайн хӀун зе ду цара режим йохаяр аьлла хета хьуна? Ца кхета-кх со, примерно, позиция. Не, не, со-м цигахь, в данной ситуации я обоим победы желаю. То есть со режим юхадеш вац. Церан и хӀара тӀом буй, и ца боле мегар бац, а превентивно дац цига. Никто на Израиль не нападал, тем более Иран, который находится за две-три границы огромных стран, не способен напасть на Иран. Вообще, цунна способности яц. Цундела и ракеташ кхуьйсуш бу уьш, шайн нападение ца яйта кечйина хӀумаш ду цара. То есть это там исключено, никакого нападения Ирана на Израиль невозможно, просто потому что у них нету общей границы. А воздушные. Да, ну, как сказал этот ветеран, прокси-сервисы такие, как СИР, ну, прокси другое, прокси другое дело. Но прокси ша Иран, вернее, Израиль хӀума йоцург ю там. Они эти прокси, он хьайна гирах цара телефон, цара уж массо взрывать деш, короче. Прокси что давно отайна, там никаких проблем у них нету с прокси. Ну, это Йемен яр иранские движения, Йемен захватывать. Я ж по ду нефть. Йеменера берш хьакхочуш бац, Йеменера и бомбаш йиттина, отайна бу, короче. В данный момент цхьа Иран угрожать деш яц, Конгресс чохь а бах, Сенат чохь а бах, цхьа imminent threat яцар. То есть они все говорят, что именно... Ладно, то есть Иран прямой... Объяснить ца йойту, хаттар дуй, цун позиции, короче. В чем здесь проблема? Не в том, что Иран проиграет. Ункар ваттар, ишам мулловский режим шей проиграет. Проблема в том, что хӀара тӀом болича, гӀазкхашна дика хуьлу. Не просто дика хуьлу, цара ещё лишний, короче, 100 тысяч украинец, лишний 100 тысяч украинский житель ве, и хӀара Байдено йистийна йолу санкцеш яри, цара за несколько лет йин ущерб дари, из хӀокхуха хьан юхаватта оха тӀом Путин. То есть Путин получает эти миллиарды снова на свой это счёт. И снова, извините, опять и 400 тысяч, так кеча вина, летнее наступление, къакъал украинцы юха чу кхуссур ву цара, юха украинцы цӀех кечор бу. То есть зачем это нужно, цхьа Иран, цхьа Израиль нападать де гӀерташ ца хилча? Иза цхьа хьажал. ГӀелар йо. Да, хьажал. Ибрахим, Ибрахим, вот тесно хьажал. Допустим, то есть вся проблема в том, что, загашивая этот иранский режим, это выгодополучатель в этом остается Путин, короче. Но с другой стороны, шахедов Путин больше не получит, такой подпоры на международном пространстве, как НАТО и так далее, как Иран, у него на Ближнем Востоке больше никого у Путина нету. Минус дукха ду цигахь, именно России, не Путин, не. Нет, абсолютно цхьа играть значение минус дац, он дальше хьал Елабуга еш ма буй, шей шахедаш. Они давно уже у Ирана их не покупают, во-первых. А во-вторых, хӀара тӀом буй, его же не выиграешь. И ма ду хьоьга дуьйцург, что начиная этот тӀом, Иран останется Ираном. Ты ему ничего не сделаешь. Ты можешь его побомбить, и всё. И на этом дело закончится. То есть, а ещё и ахь дуьйцуш долу хӀума ещё хир а доцуш долу хӀума дуй ещё, иза дуй. Я тебе могу добавить каскад вот этих неприятных этих, вернее, вещей, которые случаются вот из-за этой тӀом случая. И цара Филиппинши из 9 дней дистан, катастрофа, он цара, и хьадогӀуш долу цигара, и все электростанции там работают на этом газу. Жидкий, сжиженный газ, я цу тӀехь. Всё, это иштта дистанция, катастрофа национальных масштабов. А корейцы ша, у них побольше времени, но это уже режим экономии был, бонус, короче. Японцы то же самое ситуация, он. А церан атомный блок вот у нас хьабиолш бонус, юх, короче, и целый мир водить беш бонус. ХӀинца церан и Европе газ хьалаяьлла. Теперь смотри, Европе и вай и дика странаш ю, и демократия йолу иш Европе, Южной Корее, Японии, Канаде, Австралии. Царна массарна хӀокху кхетар бу из-за этого тӀом. ХӀунда аьлча ихние товары будут неконкурентоспособны с такими дорогими энергоносителями. ХӀинца Европа еш йолу цхьа станок куь, например, хӀинца и газах 100 долларов дехахь, всё, оно невыгодно его делать. Это предприятие закроется, и его займёт Китай. Потом уже не откроется. Всё, Китай дӀалаьцна, и хӀума лаьттар ю. То есть промышленный низ бу Запада. Из оталш бу, там ещё долгосрочная перспектива, он уже в 20 раз хуже хӀокху кхеташ бу, короче, движение. Я цхьа бахьана доцуш болен тӀом бу. Бахьана дац цхьа, цхьа абсолютно, цхьа Иран йохуш цхьа. Вай массо хӀинца дойур ду аьлла, цхьа угроза яц, хӀумма а дац. Мунехь дин, мунехь, они там сидят, копошаются со своим мулловским режимом, цхьанна интерес яц уьш, короче. ХӀинца цара и къакъал дӀа а лаьцна, и яц, и хӀу, и компенсация йоьхуш бу уьш, царна и вторжение я йиш яц. То есть невозможно их оттуда выковырять, цхьа а способ яц, это ах дуьне гула а дерг, короче, цхьа на плотах атака а йина, уьш массо а бай а ца байъича, короче, хьан вообще возможность яц цу. То есть цхьа, это всё можно было Нормально. Да, извините. Цхьа абсолютно цигахь долуш, кроме того, что Путин получит деньги и на целое лето цӀий керчор бу-кх цо украинцаш, короче. Вот вся польза от этой войны. Буьйса де хуьлда шун, марша догӀийла. Тесла хаттар дара сан. Долгосрочной перспективе и наоборот, гӀу ма дай, и нефти мах буй цунна хьалабаьлча, потому что люди перестанут её покупать из-за мировой рецессии хир ю, экономики, массера, а самый главный потребитель нефти хӀара дуьнен тӀехь Китай ма дай. Если они вначале будут покупать по дорогой цене, это получается, самый в первую очередь Китай рецессия гӀур ма яй, они же платят больше денег, да, хӀара гӀазкхийн пачхьалкх цхьа жима ахча доккхур ду цара, и то они их все осядут в карманах, они в государство не пойдут. Но от этого всего мировой экономика выиграть дийр ма дац. То есть кхузахь цара и США, Израилю деш дерг хӀума дуй, иза в долгосрочной перспективе, кроме как США и Израилю, плюса не будет. У США самые крупнейшие в мире запасы вот этой нефти, которая не пульсирует и холодно, как озёр сан. И они же её добывают только когда цена на нефть очень высокая. Они её будут спокойно продавать. Плюс цара хӀинца и Венесуэла шайн керах яхийтина, просто под ногу её зажали, крупнейший в мире нефтяный запас. Царна и цигахь, и в проливах долуш хӀума дуй, иза царна вообще беда а ма дац. Ну, пускай там весь мир, Европа, Китай, Россия, все страдают, церан шайн хӀума хир ма дай. Давай я тебе немного прерву. Трампо бахар, и, короче, кстати, он сел и говорит, что вот страны залива мне только 1% Америки нефти, тхьовра церан нефть оьшуш а дац. Его тут же остановили и объяснили, что цены на нефть, они мировые. То есть не бывает цены на нефть там, короче, Венесуэла, Америка и отвязанных от них, короче, цены там для Европы. Ага, это всё связано, то есть всё дорожает, короче, и дорожает, и если дорожает для европейцев нефть, то она автоматически и американским компаниям тоже дорожает. Цундела сейчас американцы заправляются там, не знаю, не 4 доллара за галлон, как раньше, а за 5, за 6 долларов за галлон, к примеру, бамс, короче. То есть и цены ж мировые, то есть это сказывается на всех. Абсолютно на всех. Там нету, короче. И, допустим, в долгосрочной перспективе ма яц вай хӀинца и уже катастрофа ма ю вайна, значит, ерриг и Азия яри, и Южный Китай яри, массо, уьш оцу нефти тӀехь Ӏаш ма бара, включая Японию. Заливера хьайогӀуш йолу нефть и сжиженный газ. Цигара Ӏаш ма бара уьш, короче. И всё. И царна хьа ца кхаьчча, у них, они как промышленные вот эти гиганты, телефонаш еш, хӀумаш еш, массо а еш, они сейчас раз проседают. У них начинается закрытие производства, спад, рецессия, дебух, что угодно там у них начинается, короче. Это отвратительно. Дальше. Японцы Украине 6 миллиардов долларов дали. Они основные, одни из основных доноров украинской войны. Зачем японцам такую подлянку ставить, короче? Представь, они сейчас будут за этот газ платить, короче, цену в два-три раза, и цара еш йолу продукция, и маржа сократится, они меньше зарабатывать будут. Так они меньше могут дать Украине. То же самое Европа. Европа зарабатывает огромные деньги, пока энергоносители дешевые, шайн продукции. Да, уж как только энергоносители становятся дорогие, уже Европа не может столько же денег Украине давать. Это всё взаимосвязано, короче. То есть бамик, что он бацари. Он только Путину нужен был, и всё. И, может, Нетаньяху нужен. Зачем он? Нетаньяху даже оьшуш бац, цунах последствия гуш вац, дурак ю иза, короче. Если он не собирался устроить приход Машиаха и глобальный апокалипсис, то простой Израиль Ӏаш волу стагана оьшуш бац, зачем ему это нужно? Он даже экономически он тоже попадает в ту же самую ловушку. Цунна кхечу, тӀера кхечу кхета цунна, и ещё и в долгосрочной рецессии хир ю церан, короче, оцу хӀуманна. Царна оьшуш дац. То есть вот эти дураки собрались и устроили вот, ну, совершенный всем капец, тихо цара, короче, дуьнен чу. И украинцам, конечно же, самый большой. Украинех лаьцна ца хаьа, со ала гӀерташ хӀун дара, и США дуй, царна Дукха единственный плюс хӀара дуьне тӀехь, и цигахь тӀом болург. Цара и шайн вооружение использовать йо, шара юха а шайга и бомбардировкаш еш, и испытывать оружие еш, и плюс у них запасов и энергоносительш ю, царна цхьа а проблема яц. ХӀара ас боху цундела, и важа континент дуй, иза ца дуьйцуш, вай Евразия континент дуй, цу тӀехь хир бу кхин шаберг проблемаш ю, уьш кхузахь доцу, кхин цхьана меттигехь хир дац. Давай я на это тоже тебе возражу. Во-первых, Америка живёт, и как доллар используется как мировая валюта. Все знают, что доллар — это мировая валюта. То есть и на этом Америка зарабатывает. Как доллар, если доллара, короче, автоматически часть вот этого платежа, она отстёгивается Америке. Ну да, цель моей валюты. И у нас вот такая система сложилась, короче. Американцы в любом шайн, ну, шайн, хотя они не заработали этих денег, то есть у них бюджет, короче, не хватает денег, например, новый авианосец, где бомбардировщик, где что-то, то они просто его печатают. Автоматически напечатать, инфляция. А в Америке почему-то там столько этот бензин стоил 45 центов 20 лет, короче, то он дальше 45 центов галлон стоит, короче. Они что делают, короче, цара и ахча шай Америке чу ца дойту, а скидывают на мир. То есть шай цигахь вовшах платить, где там Африка Индии, Индия этому Китаю, Китай Японии, больше. Шай лелде, но он кучу ма да, и ахча, дальше у нас инфляцию вызов. И они придумали вот такую эту штуку, и монархия залива я цигахь йол, короче. Цара и ахча долларах ша дӀа а духкий, нефть за доллары продают. Если они за юани будут продавать, то автоматически Америка зарабатывает деш долу ахча на это. Они автоматически и на триллионы их просто это лишить денег. Долгосрочно перспективе. Так вот, цара на доллары дӀа а духкий, короче, в американскую экономику вкладывать до. Или бондаш оьцу американский, короче. Американцы ахча хьа оьцу оцу страны заливающие, хьа оьцу, шай предыдущий хилла долу долг яц, предыдущий, и по ним процент расплачиваться до. То есть пирамида, фактически это. Классическая пирамида. Ты расплачиваешься со старыми кредиторами, забирая новые кредиты, короче. В конечном итоге, конечно, как и всякая пирамида, лопнуть дийр ду цо, короче, когда наберётся определённое количество этого, короче. И сан хӀума ду кхузахь, короче. И эти страны залива, они поэтому супер важны Америке. Просто до зарезу. А хӀумаш дац цигахь, что у Америки нефти не хватит или это, то это, короче. Это просто как бы кровь этой земли. Очень сильно это, от этого пострадает. Вукхара хӀинца. Так, Америка защитить цены, пусть нас, мы в юань будем, а уже не нефтедоллар станет, а юань долларом. Вернее, нефтеюань превратится. А нефтеюань, значит, автоматически Китаю зарабатывать дийр ду, и хӀума дац, ихняя валюта укрепится, и они уже в юанях вай вовшах ахчанаш платить деш, они будут это контролировать, и они зарабатывают вместо Америки. То есть, ну просто чӀогӀа хила веза, так, который вот это место Америки вот этим движением уступит Японии, Китаю. Просто, я не знаю, как бы, либо коьртан дика вац и Трамп, короче, либо цигахь цхьа какой-то нах бу, которым это, ну, позарез нужно, так, теории заговора. Я тоже не хочу теории заговора думать, короче. Но цара бин пал бу, это может просто ошибка, понимаешь? Он думал, что цигахь цхьа Мадуро санна хьалаьцна, дӀа а ваьккхина цхьа, все разбегутся, и на, там всё по ровно пойдёт по-старому. Тем более вай меттехь летом цара иш дӀасайиттача, цхьанна заливе странаш туьйха а ца туьйхира, Иран Ӏад Ӏийра, может, хӀинца Ӏад Ӏийр ю аьлла, короче. И дагадеана хир ду-кх царна. Но результат там совершенно другой. Результат просто чудовищный. А цара ядерное оружие использовать йича хьоьга хаьттича, муха хир ду и? Цаьрга и далур бу дай? А потом, если чё, они скажут, что у нас президент дурачок, вот мы щас выбрали другого. Церан, ох, Трампе последний срок моей. В любом случае, да, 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 мы перед всем миром виноваты, цхьа хӀума дац, и Тегеран оха полностью дӀашаьршина, Цхьа а проблема яц, хӀинца и Ормузский пролив абсолютно свободно ю шуна. Да, тхан президент дурачок вара, цундела оха кхинарг, короче, выбрать вина аьлла. И тӀаккха шадерг нислур ма дай. Нет, тут опять-таки мешается физика, мешается. ХӀунда аьлча цигахь там километры 50, 100 километров между границами, ахь цига ядерный тохахь, юхахь йолу и нефтяной, там всё радиация. Неизвестно, куда понесёт радиацию. Если её понесёт на страны залива, то опять-таки цигахь нефть добывать деш, цигахь смысл этого пролива тогда вообще исчезнет. То есть ядерка тухур яц, это невозможно. Тактически ядерка юй, да, даже тактически тоха цхьа абсолютно смысл яц. Ну, допустим, ты кинешь какую-то тактическую бомбу, огромную, Ирану это, в общем-то, не особо, короче, ой, ну, я скажу, проблема. Скальный, и ядерный тоха дац Тесла, нефть бехлур ду бах цара, негодный хир ду нефть уже. Ну, вообще, нефть бех ца ло даже и атмосферный асар, яхьа, и Саудовская Аравия, Эмират, ши цига уьш Ӏоюжахь, да, ахь ма бахара цигахь цхьа, люди будут бегать от радиации, добывать нефть никому уже в голову просто не придёт. То есть, вот, я цундела. Эц профессоро ша нефть бехлур ду бахара, кхетий хьо? Суна ца хаьа муха ду, но профессор вара-кх дуьйцург, нефть будет негодный бахара цо, заразиться дуй, бехлур ду бахара цо. Нефть бехдала дукха етта еза, но и нефть добывать деш йолу меттиг бехлур ма ю в любом случае. То есть это тоже не вариант. Вообще не будет никто на это брать на себя ответственность. По-моему, американский президент не может от себя нанести ядерный удар. Там какая-то процедура там должна быть. 100% там массо реза волуш, надо смотреть, как это делается, но я не думаю, что Трамп может отдать приказ на ядерную бомбардировку в наше время. Со хьол гӀаш ху, цара, даже, например, цара ядерное оружие использовать йина, и шайк и странаш Персидского залива, цара и нефть баьхйина, осадкаш хили, американцаш буй цигахь, кхечу континентегахь Ӏаш, и сейчас они ещё Венесуэлу себе под ногу запихнули, цара и нефть дуй, цаьрга делак и сланцевый нефть, самый крупнейший запас, и Венесуэла самый крупнейший запас вообще нефти хӀара дуьне тӀехь. Цара спокойненько и Китая дӀа а духкуш, короче, цхьа а проблема йоцуш шайн континент тӀехь Ӏаш, и тӀаккха, ой, мы не виноваты бохуш, короче, у нас президент дурачок бохуш. Ича, а потом все эти последствия, все эти страны Персидского залива пускай разгребают. Церан шайк и облигациш цара американский аьлчи, хӀара, хӀо цунах, бондаш аьлчи, цара юхадоьгӀур ма дац. Уьш кхуьйрур ма бу, уьш, хаза дац, бусалба нах ма бай уьш, уьш кхуьйрур ма бу, американчигара уьш юхадеха. Не, зато радиация только на этих, блин, соццасоч Ӏийр ма яц, её может и в Израиль отнести, и дальше. В Русню может, и Китай может. Ну, а США, какая разница-то? Все умные евреи в США. Не-не, я не думаю, что на такое пойдут. Всё в этом мире может. Вайн ца меттиг хуьлу кхузахь. Слишком ца. В чём смысл такого? Ну, чисто авторитет дӀа ца дала, короче. Ма тессан дуьхьал ватто, дуьхьал нисвела, короче. Иранин ядерка тоьхна. И что? Всё равно это потеря авторитета. А хӀунда ю потеря авторитета? Ну, хьан экономический, мягкие силы, экономические рычаги ши дӀайолу-кх. Никто с тобой больше дел иметь не будет. Все будут бояться? Все будут ядерно вооружаться. Ну, хьо цунах, хьо американец хилахь, а массарна хӀара дуьне тӀехь гойтур ду-кх, а цхьа жимма аьлча, хьан ядерное оружие намёк хилча, хьуна тӀе ядерное оружие долу паччахь дуй, цо хьуна тӀе использовать дийр ду, хьоьгахь и цӀан-цӀа хир а дац. Есть, ю Пакистан, ю Северная Корея, ю Русня, ю, в конце концов, Китай, ю. То есть дукха странаш я ма ю ядерка йолуш. Не думаю, что это. Надо смотреть эту процедуру. Я не думаю, что американский президент Может так, с бодуна, короче, давай ядерный удар. Ну, сдерживание ю аьлла, демократия ю аьлла. Цара деш хӀума ма дац и, Буша ма аьлли, Иракехь ша кхо ир дуй, и чекхдаьлча ша выиграть дина аьлла. А юха и тӀом Иракехь бархӀ шарахь, короче, продлиться ма дини, кхузахь и санна хӀума ма дай. Ирак это совершенно не факт, что Америка в Ираке там что-то проиграла сильно. Да, они деньги потеряли большие, но хӀара совсем кхин ситуация. Не Ирак, это вообще не Ирак. Это Ирак никакой Ормузский пролив не мог закрыть и не закрывал. Ну, кхузахь вай сунничи вежарий дуй, цара дуьйцуш ма дай шаьш, армеш хьаэцна, короче, Иран чу дохуьйтур ду. Иранца аьлла, шаьш и Дубай, ну, Эмираташ дуй, церий кхечахь паччахьа шаьш и прибрежная линия шаьш хьаюьйцур ю аьлла, цхьа проблема йоцуш, и полностью и дӀакъовлур ю аьлла. Как по-твоему, вообще, кого больше сейчас ненавидят вот эти страны залива в данный момент? Шиитов, конечно, кого ещё другого? Нет, не шиитов. Они же ненавидят больше всего сейчас Америку и Израиль. ХӀара Пал Бурин. Ну, жуьгташа постоянно цара ненавидеть беш хӀума дара, а американцаш бац цара, церий шаьрик ахча доккхуш верг хӀума хир а дацара, церан шаьрик королевский династиш хир а яцара, американцаший, британцаший ца хиларе. Толк, если тебя крыша не защитила, крыша куда вал? Тебя крыша не защитила, тебя крыша кинула. Цара кхинаг крыша луьйгӀар ю бохуш, и хӀума дуй а бохуш дерг? Например, китайская крыша царна оьшур ду бохуш. Крыша, у них хорошие отношения с Ираном, то есть от Ирана защитить бийр бу цара уьш. Хорошая крыша, не такая, как американцы. А Израиля я цигахь прикрывать наш сукин сын бохуш, Китай. То есть Китай кажется странам залива, покажется, я чисто просто на их место поставил дичь, покажется идеальной крышей. Тем более китайцы почувствовали запах крови, Си Цзиньпин вац, цхьа пхи-ялх ди хьалха, короче, марх дош шайн ваха а вахана. Представь, коммунисты. Ваха а вахана, церан и китайский молли, короче, поздравлять беш, цаьрца марха а дош, иштта, хӀу, мусульмане, давайте под моё крыло бохуш, посыл ю еш, короче. Пора, короче, от американцев перейти под мудрое, хӀу, китайское крыло бохуш, посыл. Явно и дукха уйгурш атеизм чу йиттина, короче, китайский режим теперь раз резко поменялся и реверансы делает исламу. Он ца го, что они собрались эту крышу, под свою крышу взять, короче, этих, не до этих, не до монархов, Ахмабаров, залива. Просто китайцаш буй, уьш чӀогӀа за всю историю паччахь ду, которые абсолютно ничего никогда не завоёвывали. Цара шадерг хӀума деш дерг, шайна, короче, прибыль йолуш хӀума дуй, и деш ду цара, жуьгташ санна, цкъа, короче, и хӀара завоевание юй, важа завоевание юй, цкъа дина хӀума дац. Цундела они же могли спокойно, хӀинца и хӀара дуьйна тӀехь долу шум юй, пока США там отлично, Украина, Иран, спокойно и Тайвань юй, царна чӀогӀа уьйш долу паччахь дуй, и захватить дина. Шайна и, как говорится, вернуться в родную гавань бохуш. Короче, и цара постоянно дуьйцуш хӀума ма дай, и цара хӀинца дина дац. Билл, ты сейчас как Трамп, короче. Он тоже думал, что Ормузский пролив можно просто так разблокировать. И вот ты тоже. Китайцы могут просто так захватить Тайвань. Во-первых, они пытались захватить Тайвань в 56-м году, по-моему, с помощью Советского Союза. И гигантские воздушные операции, кеччина, короче, их тайваньцы наказали, американские, по-моему, самолёт сам. И попытка захватить Тайвань, это, не знаю, это просто чудовищные потери для Китая. А во-вторых, Китаю вообще-то не нужно ни с кем воевать. Вот он бабешка. Он просто крышу должен давать, короче, монархиям залива, короче, цхьа тӀом беш яц, ТӀом, кстати, коммунистический Китай отличается от того, я не знаю, династия Мин, Хань бохуш, и Китай ма яц хӀинцо. Это идеологизированное, построенное такое советикус общество, где людей цхьа проблемы очень по приказу кидают на фронт, короче, и я Тибет хьа ма яьккхира цара спокойно зайти, короче, то есть современный коммунистический Китай — это не тот Китай, который ты говоришь, ты его не можешь так сравнивать так, тогдашний и нынешний. Это раз. Во-вторых, цациги, тӀом бан уьш ма дац, с кем они там будут воевать. Они просто договорятся, как бы, типа, во главе стола, там вот здесь иранцы, то есть это как бы, и здесь вот эти страны залива, короче. И они будут регулировать это. Так, будете в юанях нефть продавать, короче, а за это, короче, крыша латтор бу, чем не крыша. Ну, Китай цигахь военный базаш ма яц, американцаш санна, и во всём Персидском заливе. Китайца ахча лур ду, некъаш бийр бу, цигахь мосты они построят. Но хӀоцунах цара деш дерг иза soft power бохуш хӀума ма дай, хӀара дуьнен тӀехь. Шайгахь чӀогӀа дукха ахча даьлла. А и Тайвань бохуш хӀума ма дай, почему они его ещё не пытаются захватить, и цхьаъ къом ма дай, кхузахь китайцаш Ӏаш бу, эццигахь китайцаш Ӏаш бу, цундела цара и дича, цара юкъахь, китайцаш юкъахь, и доккха резонанс дийр хӀума ма дай, потому что с самого начала цигахь, и цари ма вуй, изий, цу накъост волуш, цунна даг ца йоху цунна цӀе, цу накъост царна цара дина революция ма яй, коммунистический. Юха цу накъост и цу Тайване вахчана, цара с помощью Советского Союза, с другой помощью цара и Тайвань, и цхьа жима остров цара захватить ма ца дини, потому что цхьа къом ма дай уьш. ХӀуъа дийча, короче, разные политические взгляды, но китайцаш адаптироваться деш къом ма дай, уьш, цундела 1,5 миллиарда ма дай. Ну, 1,5 миллиарда бац, скорее всего, вранье обычное китайское, говорят, их 500 миллионов. Но неважно. Тайвань, во-первых, это немножко ты не прав, и Мао Цзэдун, это коммунистический выкормыш ву, и хьо ДНР, ЛНР санна Сталинс, короче, герзаца снабдить, в горах он отсиживался с этими гӀаскхаш кеччина этими партизанами. А в самом Тайване, вернее, в самом Пекине хаза демократическое избранное правительство было Чан Кайши. И как раз таки после того, как американцы победили японцев, Сталин свой Мао Цзэдун, вот, берчаш тӀера Ӏо а васитан, они устроили гражданскую войну, в результате которой Чан Кайши со своими сторонниками, китайскими ценностями историческими, раз и сбег на Тайвань. Тайвань в составе Китая был, по-моему, всего лишь 2 года. То есть, по большому территории яц и, но Тайвань акхар переселиться дича, то местные тайваньцы буй, их сейчас всё ещё больше. Тогда их было ещё больше, сейчас их, по-моему, процентов 60. И они себя не считают китайцами, им наплевать давно. И с тех пор на Тайване существует две партии. Одна прокитайская, прокитайская имеется в виду, что они хотят вернуться в Китай, но в Китай капиталистический, не коммунистический. Коммунистический китайцы вообще ни в какой мегаш яц, короче. И местные, которые уже свою партию сформировали, говорят, а, только Китай присоединиться дац, то, короче, отдельный пачхьалкх яр бохуш. Иза ю церан. То есть там они периодически на разных выборах, чуть-чуть эти выигрывают, чуть-чуть те выигрывают, иштта хьабохуш бу уьш, хӀой яц. И отличие вот этого Тайвань и Китай положения, что Тайвань цхьаммо хьаяьккхина шена аннексировать йина яц, чтобы китайцы страдали вот этим комплексом хьаяккха Тайвань бохуш. Потому что там тоже живут китайцы, и они тоже у власти, и они тоже независимы, как и здесь, короче. Просто ши пачхьалкх ю-кх уьш, получается. Просто коммунистический Ӏедал дуй царна, и, короче, шаьш хьал айбе, шай и хилийта, и присоединить, сказать, ну, почувствовать себя власть над ними. Просто вопрос власти ю-кх, а вовсе не объединенного Китая. Простому китайцу это как-то цигахь цхьа пачхьалкх китайский, кхузахь китайский бохуш. Захват Тайваня это, ну, это просто цхьа мо эр дара. ХӀинца и Ормузский пролив разблокировать йе бохуш санна, иштта хӀума ду иза. Может, чуть полегче. Может, чуть полегче, короче, но выполнить. А тем более, тӀехьа йолу Япония яц, цара шаьш Тайвань захватить йойтур яц аьлла. Всё. Можно закрывать лавочку. Никаких the dream, мечтаний. Плюс ещё у них есть вот этот план есть Б, юкъа церан, вот, Тайване. И чипаш еш йолу, и шуьйра цигахь самый, короче, китайцашна оьшуш йолу, и чипаш еш йолу заводаш, и Ну, TSMC, да, хӀара дуьйна тӀехь йолу. Университеты, которых десятилетиями выращивали вот эту молодёжь, которая эти чипы делает, у нас, короче, там специализированный, да, и целая индустрия, технологический парк, шух цигахь и хӀума лелаш, короче. У них есть план Б, если китайцы илла-билла, короче, будут уже, ну, уже, скажем так, у порога, то они всё это дело взорвут. То есть китайцам достанется шиша зла. Просто скалистый остров с людьми, которых надо кормить. Цундела ца особо, вот, что китайцы завозьмут Тайвань, но это у Трампа санна ца Ӏовдал хӀума дага а деана, да мега цо вукхо и, ну, тех короче, потому что это не по земле. По земле китайцы давно захватили бы Тайвань, цхьа а шанс хир яцара. Но мел ю цигахь 120, 150 километров воды, при современных этих оружиях, эти дроны, катера, украинцы иногда катераш цара, уьш ма ду цигахь, кстати, они сотрудничают с украинцами, и катераш, и вот, камикадзе катераш, хӀумаш, плюс ещё у них много современного оружия. То есть, да, это будет просто чудовищная бойня, Си просто полетит, короче, и ши армия яц, он не переживет просто такое. Цундела иштта, маловероятный сценарий, но я допускаю, что Трамп санна, вот иштта и хӀума ду, это тоже был маловероятный сценарий, ни Байден не соглашался, ни Обама, ни Клинтон, и только Трампу пришло, вожжа под хвост попало. И санна цхьа церан цхьа хьерваьлла китайский цхьа какой-то диктатор тоже может на такое пойти, но пока суна хьагуш сурт дам дац иштта. Никаких этих нету намёков пока. Ну и хӀоцунах цац йолу спецслужбаш ю, цара в Китае цхьа жима чистка ма йини, потому что Си Цзиньпиню максимальное количество ши генерал, ши выше просто убить бини, посадить бини, хӀинца дуккха йоцуш. И как только, как говорят, независимые источники, цара бохуш дерг хӀун ду, то, что и китайский ша генералш буй, цара дуьйцуш дерг, цкъа-цкъа и Тайвань дуй, цига цхьа интервенция хила хӀума дуй, и ма хийтара. Иштта бохуш ду. И бехк ма биллаш сайн нохчийн маттах, Тесла, хьайн, ахь соьга хьадуьйцучу хенахь максимально хьайн нохчийн маттахь хьадийца, бехк ма билла аса иштта нохчийн мотт цхьа жимма гӀазкхий, нохчий и совмещать деш дуьйцуш. Со хьожур ву, но политика юьйцуш хала ду и чисто нохчийн маттахь. 20 лет на радио Маршо боху. По мере сил хьожур ву. Соьга долуш. Просто всю жизнь соьца аса нохчийн мотт пытаться деш дара и практиковаться деш. Соьца практиковаться деш гӀазкхийн мотт буьйцуш бара. Цундела суна сразу и хӀума ду, и кхуьйцуш ву со. И хӀинца соьца гӀазкхийн мотт буьйцур бу, эцу меттигахь соьца нохчийн мотт буьйцур бу аьлла. Цара чат сломать йина моьтту суна. Ладно. Ас хаттар делла хьуна хезий, или ас повторить дан деза? Повтори, повтори. Ас дуьйцуш дерг хӀун ду? Цига Тайванехь лаьцна хӀума дуй, иза цига церан цхьаъ къоман ду. Цара цундела там 70-х годов, как признали, что и Тайвань отдельная республика йолуш санна хӀума цара дийнача, китайцаш дийна хӀума ма дац, и западный державаш дийна хӀума ду. Цундела цкъа-цкъа Китай цигахь вторгнуться дийр дац. Амма бахара цигахь и компания TSMC ю, иза голландский ю. Церан станкиша и микрочипш еш ерг. Они удалённо могут и шайн станкиш ю полностью, короче, уничтожить дийна хӀума ду. Цундела китайцаш цкъа-цкъа вторгнуть дийр дац. И вот хӀара дуьне тӀехь и шаьриг систему сдержек, противовесов долуш, пытается как в себя в систему привести и цхьа гармония лаьцна аьлла. Цундела хьоьга хаьттича, вот, хӀинца США, Израиль цара Иране вторгнуться дийна цара, шайн церан паччахь а вийна, кучу церан верхушка йолу хӀума дуй, иза дийна. Цундела вот что будет дальше? И бехк ма билла, максимально нохчийн маттахь соьга хьадийца, бехк ма билла ас хьоьга максимально гӀазкхийн дешнаш использовать деш. Ва цхьа муха жоп лур ду цу хӀуманна? Может, Трамп юхавала, юхаволий? Цхьа иштта юьхь ягаш юхавер ву-кх, например. Юьхь ягаш юху, всё равно, илла хила езаш ю-кх. Юхавала и нагахь санна. А юхе ца волий, вай чӀогӀа цхьа нестабильный эр ду-кх вай, нестабильный период хир ю-кх вай. ЧӀогӀа дахлур а дуй, цхьа перестроиться а дан дезар ду экономически. Мировой экономика яц, рецессия хир ю, амма йоккха рецессия хир ю. Перестроиться дан дезар ду под новые реалии. И альтернативный источникаш дац, царна шанс а ер ю. Но хӀара период ю, хӀара пограничный. Цо чӀогӀа вайна, как бы, йийр ю-кх вайна. Украинчина а вон дийр ду цо, гӀазкхашна а дика дийр ду цо. Иза, ну, нельзя сбрасывать со счетов. Грубо картина ду-кх. Иштта сурт гӀуттур ду-кх. Но хьоьга хаьттича, вот, прогноз на ближайшие пару лет. И хӀун ду, вот, хӀара дуьне тӀехь долург. И как это скажется вай къам дуй, цунна тӀехь муха сказаться дийр ду, независимость от того, где он там распространён. Хьуна иштта сразу прогноз делур яц из-за того, что цхьа хӀунда Трамп, цуьнан коьртачохь дерг дуй, и ду играть деш значение. Цхьа иштта объективный хӀума делахь, короче, ша-ша хуьлуш цхьа физический законаш, социальный законаш тӀехь а даже хуьлуш дара, тӀаккха далур дара и предсказать, короче. А хӀинца далур дац из-за того, что зависит от, яц, что цхьана стаге коьртачохь йолу и шарикаш яц, уьш муха хуур ю вайна. От этого доккха, может, Трамп и шарикаш иштта дӀайоьрзур ю, Нетаньяху шарикаш вуьшта дӀайоьрзур ю, тӀаккха уьш юхабовлур бу. Иранин цхьа, чи Пакистан яц, Пакистан чоло цхьа гарантиш а йолу цхьа, короче, аша и дийр дац, оха и дийр дац, давайте. Но иштта дӀа ца доьрзи, то иштта вьетнамский тӀом муха болаболура, иштта сначала вай цига цхьа корабль дохуьйту, потом вай цхьа, хӀу олу цунах, полк йохуьйту цига, потом это, потом уже полмиллиона салти ву цигахь, короче, цӀе яьлча санна тӀом беш, короче, вовшах дийча. То есть оцу хӀума тӀе доьдуш ду хӀара, короче. То боккха тӀом буй цу тӀе. Единственное, и массо а дуьнен чуьра, и китайцаш балахь, японцаш балахь уьш, и страны залива уьш балахь уьш, уьш массо а хьа а гулбелла, цара американцашна цхьа давление йина, короче, дӀадерзийта аьлла, короче, дӀадерзийта, короче. ТӀаккха, короче, цхьа вай цхьа иштта халдел бал, выберемся мы гӀазкхашна дайн светлому будущему. Нохчийн маттахь муха эр ду ца хаьа суна светлое будущее. Хуучо подсказать дайша. Сийла махкарахь хир ду вай. Сийла махкарахь. Вот сийла махкарахь цхьа иштта. ХӀинца и юкъе вот массо а оцу Трампе хьоьжуш бу-кх уьш, цунна бага хьоьжуш бу-кх цо. ХӀун дагадогӀу цунна, хӀун дагадогӀу цунна, хӀун дагадогӀу цунна. И Иза ма Иранчаш-м хи шаьш цунах тешар бац аьлла цара. Шозза кхоьссина шаьш, а кхозлагӀа шаьш кхуссуьйтур бац баха цара. А Трамп вац, оцу хӀун дагадогӀу цунна. Воккха стаг ву и, жим кало кхетта а ву хӀинца, къанна а велла цунна. Цо хӀинца хӀун дагадогӀу, хьо ву-кх вайна. И нагахь санна и вацахь цигахь, коьртанахь, может, цунна тӀехьа цхьа нах бу, муха эр ду, управлять деш, рулить деш, цара, нагахь санна, цара специально дина дарахь, тӀаккха чекхдер дац. Всё, всё, значит, мы по плохому сценарию. Вочу сценарий хьалаьцна, вочу некъ болу, иштта дӀагӀур болуш нах тера бу-кх вай. Трамп вацахь цигахь коьртахь. Светлое будущее муха олу хаьий шуна? Вай кхане ирсе хир ю. Кхане ирсе. Цхьа важный хаттар дара сан, Тишева. Ша болчаьрга, Тесла, хьоьга, вай цхьа пророчество яр-кх, вай ИГИЛ-ш карор ду бохуш. И ИГИЛ-ш Ӏарбой карор бу аьлла, хӀума дарий оцу юкъахь дагадогӀу шуна? Уьш, и предсказанеш еш заманахь уже керахь бара уьш царна. Цхьа предсказание дан йоху суна, Эльбурат. Цхьа дозанел арабевлларш юханехьа цӀа бахкор бац бохуш нохчийчо. Цуьнга баккхий нах дуьйцуш дерг предсказанеш, хӀара дуьне тӀехь хӀора нохчи вуй, деши а луш, шай, короче, любой хӀума а луш, шай цӀа кхаьчча, тӀаккха цӀахь бен доцург шай ялсамане гӀур дац бохуш. Иштта хӀума дара, со жима волуш дуьйна дара соьга дуьйцуш. Цундела цкъа а цкъа вай, хӀара паччахь дуй, цкъа а цкъа хӀокхун, хӀара меттигара цкъа а цкъа гена ваха мегаш дац, цундела сиха цӀа ван, короче, жима путь ю, и ян езарг доцург. Бехк ма биллалаш, аса цхьамма перебить вина. Тесла, ахьа и муха элира, цхьа церан карахь бара элира, хӀун элира? И Трамп ви бахьа, Трампа элира? Не, вай ингалс карор ду бохуш, цхьа хӀума дара, и ингалс вай уьш Ӏаьрбой карор бу бохуш. Кхетта, кхетта. Лоуренс Аравийский цига а вайтан. Англичанаш уже керахь ма хилли уьш, хӀара предсказанеш еш, зама йолуш. Ма цӀийна и предсказанеш. По-моему, они 20-е, 30-е годы сделаны. Уьш скважинаш бурить еш, Нохчийчу англичанаш бигчу хенахь, и оцу хенахь хилли мац. По-моему, скважина у нас где-то 1870 или 80, вот оцу хенахь Нобель веана. Цо йина ю-кх уьш, по-моему. Да, оцу хенахь познакомиться динчу тера ду нохчашца, ингалсашца, оцу тӀе дӀадоладелла аьлла хета суна иза. Нохчийчунна первый Нобелевский преми елла бах цо цигахь. За какое-то изобретение. Там в 1890 году приблизительно первый скважина йина вай даймахкахь. Да, примерно. Даже чуть, может, раньше. Даже там же даже черпать дан мегаш оццул, короче, ма хилла цига поначалу. Вручную ведраш там черпать дан долуш. Ну, Нобельш цара приблизительно и шайга и Кавказ тӀехь любое месторождение шай хоцун, приватизировать деш хӀума дина. Да, да, концессия. Тесла, Лоуренс маца хилла ву, маца ваийтина ву? Первая мировая война. Первая мировая война. Нефть ислам, и нефть карийначул тӀаьхьа бен дӀадоладелла ма дац церан и салафизм распространяться, да. Да, но это уже так, 50-е, 60-е годы, 50-е, 60-е годы. Но и Энгельс карор ду боху, и суна хета и революционный хаьий оцу хенахь. Юкъа даьлла туьйра хета суна. ХӀунда аьлча, хьол 26 бакинских комиссаров бохуш, цига чу баьхкина англичанаш. Баку йий цига. Вот и Баку йий цига англичанаш хьан чу ма баьхкиний, стопроцентно оцу хенахь, короче, гучуяьлла хир ю, и слух яц. А, хӀинца Энгельс карор ду вай, то есть Николай цаьрга дӀаваьлла, русня дӀаяьлла, хӀинца Энгельс карор ду вай. Оцу хенахь дӀадоладеллачу нах тера ду и. Яц, и дийцар ду, и хӀун ду, и, короче. И потом он сам трансформировался, типа, мировой какой-то значение. Надежда йош аьлла хилийта цара иза. Деникин варий чу веана Нохчийчу. Цуьнца цхьаьна английский офицераш вара. Суьрташ тӀехь бу-кх уьш. Dang, hello, mama, looking nice. Dang, how you doing? You look good. Баку, ха? Деникина. Цу хенахь, иштта, церан карор ду бохуш, и цу хенахь юкъадаьлла ду аьлла, суна хета Тесла. Да, да, потому что англичане огромное количество герз ду, инзаре ду, герз ма делла цара, царский армина, Первая мировая война, немцашна нападение, и немцашна, короче, зе дайти, чӀогӀа инзаре дукха герз делла хилла цара. А и герзан тӀаккха цара хьада аьлла, либо ахча хьада аьлла цу герзах. тӀаккха коммунистический тел Ӏедал дуй, цара лур дац шаьш аьлча, тӀаккха чу таттабелла уьш хьо Баку цигара, хьаьш оха шун нефть хьадоккхур ду. Аьлла, короче, Деникина а цундела поддержать динчу нах тера ду цара. И шишича ма хилий, Николай, Георгий, великобританский подданный, и немецкий Вильгельми, уьш кхо вовшашна, кхо шича ма хилий. Вовшашна тасавелла хилла-кх. ТӀаьхьарчу мел тера бу уьш гиний хьуна? Шиъ вообще тера ву, Николай и английский. И Георгий, хӀа, чӀогӀа тера бу, цундела и шаьлиг и бусалба динах лаьцна хӀуманна дай, цундела тера бу-кх уьш. Ну, шайн родственникаш буй, уьш шаберш вовшашна родственникаш ма бай. Цундела цара шайга династический брак заключать деш, гӀазкхаша немцашна дина, немцаша британцашна дина, британцаша немцаша кхечаьрца дина. Цундела уьш шаберш цхьаъ ма бай. Причём и династический маре дуй, хӀунда ду хаьий, тӀом ца балийти, цхьа торговый преференцеш хили деш дуй, но всё равно вовшах тӀом баьлла. То есть гӀо ца дина-кх оцу хӀума. Обычно и шайн цхьа гергарло а долуш вай тӀом бийр бац аьлла деш ма дуй, и тӀом ца балийти, отношенеш хилийта вовшах. Мажа мегар. Суна чӀогӀа выражение Александра Третьего хазахета, цуьнга цхьаммо хаьттина, шу от Павла, короче, дуй, или от, хӀо цунах, Орлова ду, цо боху, тхо от Орлова хилахь, тӀаккха, слава богу, мы русские. Тхо от Павла делахь, тӀаккха, слава богу, мы законнорождённые аьлла. Иштта ма дай церан. Да. Так. Буто еана вай. Буто хӀун ду цигахь? Ахотера веаний хьо? Бутон цхьа хаза хьадисаш карийна шуна. Да? Альбурак, хьан чӀогӀа хаза ник ду. Дала тӀаьхье беркате дойла хьан ник. Алла реза хуьлда. Ӏарбойн маттахь свекла муха олу? Тоже Альбурак? Имцас. Бурак. Бурак ма ю, значит, Альбурак. А и в плёнку затянуть дини, тюнинговать дини, цхьа жем чипануть дина. Полный тюнинг дина, внешний, и маячок, массо а. Да. Зеркало видео, ё. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан и тюнинг. Алла реза хуьлда. И полосочкаш нарисовать йила. Буто даӀват деш вара Нартиада чу. Полный сахьт, шин сахьт. Пхьармата. Ма кӀелхьарваьлла. Пхьармато обычно конкуренту ори, дӀа ма ваккхари. Пхьармат и цхьа будалахь кхокхун хьакхал дийна аравелира, хьавогӀун. Повезло ему. Обычно Пхьармато чӀогӀа конкуренцию рассматривать ву и. И цхьаммо цкъа-цкъа ойла йини на Кавказ и, например, Пхьармат бохуш цӀе юй, муха кхаьчна вайна. И грекаш буй, цара и черноморский колонеш йолуш, и иштта кхаьчна хӀума дуй те? Неизвестно. Вот, да, и высадиться дина Чёрное море. Иберия олуш. Пачхьалкх кхоьллина цара, геллинистический династия йолуш. Тахана болу гуьржий бац царна шайна и приписывать йо цара. На самом деле греческий колония обычно. ТӀаккха вай цаьрца дуккха контакташкахь хир ду-кх, оцу хенахь. Цу агӀор ма Ӏийний, оцу агӀор саз латта ду, глинистый почва ду, Кхуза медь добывать деш хилла, и олуш нах. Цестар олий цунах, цестар доккхуш хилла нохчий. Тысячелетиями, эзарш, эзарш шарахь цестар доккхуш, короче, и дӀа а духкуш. И кобанский культура лелаш хилла цига. Но дуккха а нах хаьа, цу агӀор Ӏаш хилла, цигахь йовха а ю, цигахь цитрусовыйш йолу, цигахь, короче, георгос боху, фермер боху ду греческий маттахь. Цундела оцу чӀогӀа контакташ хилчунах тера ду-кх вай оцу грекашца. И даже Перскан де дац Прасковья, это тоже же греческий святой, да? Православие. И вай по ДНК, вай ближе буй хьан, и грекаш буй именно с острова Крит. Ну, да, вот, и хила мега, что же там. Наверняка были смешанные браки за столетия и столетия. Потом уже персаш а баьхкина, цара хьаяьккхина меттиг уже персизация йолу цига. Потом арабаш хьаяьккхина, арабизация йолу цига. Потом юха туркаш баьхкина, тюркизация хилла. Потом персаш юха а туркашкара хьаяьккхина, обратно шайн персидский, персидский вернуть йина и цаьрга состояние. Потом гӀазкхаш хьабаьхкина, уже персаш дӀабаьхкина, иранцаш дӀабаьхкина. То есть вай Ну, яц, а монголы? Уьш боцурш, ца хиларе. Монголы бусалба дин хир ма дацари. Монголы чисто рэкетиры, они не переделывают чужие культуры, они просто дань собирают, короче, то есть, и вот это чисто рэкетирш бу уьш, короче. А хӀорша, персиша, Османской империи, арабша, они культурно меняют. И также и греки тоже, да, они культурно меняют местных, короче, то есть шайн культурный хьаяхь цара бэкграунд, хьаяхь юха бухахь, короче, уьш бац уьш, да. Муха эр ду, им хама яьлла уже цхьа гибридно новый къам кхоллало-кх цига, короче, если уьш кербоьлхахь, короче, кер ца боьлхахь, да, шайн цхьа хӀума тӀехь лаьтташ. Вайнаш кер ца боьлхуш лаьттина дуккха гӀазкхаш хьабахккалц, дукха чӀогӀа инзаре талка а беш, дукха чӀогӀа хеба а хебаш вай къам дуй, кӀезгуш, кӀезгуш, вай дуьхьа, цундела да, иштта пережить дина вай. Цу агӀор берш а, гуьржий болу, армянаш цу агӀор берш а, кху агӀор Каспийский море, уьш кербахна. Цундела уьш цхьа хама яьлла йолу ДНР, ЛНР мо, и санна, короче, цхьа новый къаьмнаш кхолладелла на базе вот этих культурных, этих оккупантов, скажем так. Уьш кхолладелла. Тохтан дуй, Тахана хьан сон чехволун, Парасковья яра иза. Она была названа в честь этого дня, или она родилась в этот день, или умерла в этот день. Иштта цунах аьлла тиллина бохуш, я как-то читал. На самом деле, муха ду цигахь, цхьанне хаьий. Что это день. Прасковья — это великомученица, которая давала людям цхьа хӀума луш нахана, иштта комаьрша, цхьа чӀогӀа святой ю. В третьем веке она жила, нашей эры, в третьем веке. Иза хьа а лаьцна, римлянаш, короче, пытать еш йийна и в ночь с четверга на пятницу. ПӀераскан буйсан йийна и. ПӀераскан буйс. ТӀаьхьа юха вай динах пӀераскан олу, короче, пӀераскан де, короче, иза вай, я вай бохуш, вай олуш хила, мо день Прасковьи, великомученицы, может, оцу грекаш олуш хила, а может, вайчара, короче, не знаю. Надо узнать, действительно. Интересно. Этот день, пӀераска, это идёт от греков, гуьржашка хьадеана, и вайга иштта хьакхаьчча аьлла хета суна иза. Её назвали в честь этот день, аьлла, иштта цхьа. Я как-то вот так вроде читал, просто цхьанне тӀе нисвеллийта иштта цу хӀуманна аьлла, цунах гӀерташ вара со. Греческий маттахь дин пӀераскан де ду дуй? По-моему, да. Надо посмотреть. Муха яздина хаьий, своей истории. Коротко, она родилась в семье богатых христиан, которые особо почитали День страданий Господня, пятницу. В честь этого дня они и назвали дочь. Ну, Прасковья, Прасковья боху, иза пятница боху ду-кх. Параскева Иконийская, ду, из пятницы, третий век. Причём мы, не будучи, причём нохчи, не будучи православными, Правильно, это почти по-гречески произносят этот день, а гӀазкхи говорят Прасковья. А мы почти что по-гречески произносим, что означает, что мы аутентично у них взяли и колонии Иберии, прямо Черноморское побережье, греческие колонии. Иберия испанский колония ю, соьга хаьттича. А Прасковья цара грекашца и дӀадаьлла, цара шаьш и испортить дина хӀума ду-кх, и пӀераскан дийне, Прасковья хӀума бохург дийне, царна алфавит ял ма дай. Цундела цара шаьш шайн дешнаш дуй, уьш специально используют под алфавит. Они же сами не понимали цаьрга, и Кирилл, Мефодий бохуш берш. И ши накъост вуй, цара дина хӀума ма дай. Испанский Иберия яц и был. Имеется в виду совсем другая Иберия, Черноморское побережье, греческие колонии, что Боже, и испанский Иберия яц, совсем другой. Испания оцу хенахь хилла яц. Была Римская империя была в Испании всё ещё. Второй, третий век. Самое интересное, со жим волуш долу хӀума хӀун дара, вай къоман цкъа а цхьа импери ца йиний, вай цкъа а цхьа государство хӀума ца дина, вай цкъа а именно письменный хӀума дуй, и ца дина, вай шадерг Ӏадатча, вай нохчалла, вайна деш хьадуьйцу хӀума ду. И иза хӀинца кхаччалца, я вот источникаш долуш хӀума дуй, я искал, и цхьаъ воцург суна цхьа а хӀума вай нохчалла лаьцна цкъа а кара ца дина. И вот со жима волуш дуьйна дара, и дара-кх соьга хьекъал чохь. И постоянное осознавание того, что хьоьга дуьйцуш дерг, ахь юха дуьйцуш дерг. Цхьацца болу нохчара принимать деш хӀума дара, цхьа вукхара цкъа а принимать ца деш хӀума дара. И вот как и вай къоман дуй, цхьа конституция долуш санна хӀума дуй, и цкъа а прописано доцуша, и вот что новое поколение подрастает, царна хууш дац. И вот я прихожу в университет, и цхьаммо боху, со нохчи ву. Ас боху: «Ассаламу алейкум, как по старым традициям, марша вогӀийла, там, де дика хуьлда». И вот эти все стандартные фразы говоришь, а соьга гӀазкхийн маттахь юьйцуш хӀума ду. И изначально аса и чӀогӀа принимать деш дара, потому что со постоянно нохчийн пачхьалкхехь, и вай къоман дуй, дина хӀума меттиг дуй, цигахь со вина вацара. И я постоянно сайн нохчийн мотт пытался развивать. И цаьрца нохчийн мотт буьйцу, цара соьга гӀазкхийн мотт буьйцу. Ас боху, шуна нохчийн маттахь соьга ца дийцар хӀун ду? Цара боху, шайна нохчийн мотт ца хаьа. Уьш кхечаш бу, но юха дийца царна нохчийн мотт ца хаьа. И цундела вай цкъа а и письменный долу хӀума дуй, и ца хилар доккха хӀума ду-кх и. Вот оццул вай массаьрца тӀом бина, вай оццул культураша шайга диканиг, гӀунаг шайга принимать дина. Вай цкъа а и письменный культура хӀума дуй, чтобы от потомка к потомку передавать. И ца хилар доккха хӀума ду-кх, хьан дийцийша соьга, со шолгӀа жима ву. Билла. Хьуна ца хаьа, и хилли ца хаьа хьуна, хьуна и ца хилла бохуш дийцина, цундела иштта, хьайна ца хаьа дела дуьйцу ахь иза. Ши кепара пачхьалкх хилла хьуна, истори, хьуна Древняя Греция хаахь, царна цхьана заман юкъахь шайн мотт бицбеллера, шайн письменность йицъеллера. Потом они воссоздали бохуш, дуьйцуш хеза ду хьуна, дуьнен тӀехь хийла историш ма ю иштта, и меттанаш бицлуш, и письменность юкъара дӀайолуш, цхьа кхечарна тӀе бовлуш. Письменность хилла, вай лаьмнашкахь юьйш ворхӀ яздина хӀуманаш, юха хьуна руническое письмо лелийна, даже до Воронежской области хьалабоьлхуш, цигахь йисина цхьацца яздина хӀуманаш нохчийн маттахь тахана, расшифровкаш еш учёныш, да, значит, хӀумаш долуш ду, руническое письмо было, кхин грузинское письмо было. Тайп-тайпана хилла вай махкахь хӀумаш. Хьо боьдуш тӀемаш болчу хенахь, и ша йолу знать хӀаллакйина дӀайоккхуш хилла. Пачхьалкха хилла, до Сим-Сим бохуш, шайга санна, иштта цӀе йолуш ю, Алани бохуш. Цу юкъа шайн хьалхабевлла нах болуш хилла хӀумаш ду вайна, тахана хьуна и ца хаарх, и ца хилла бохург ма дац и. Хилла цхьа жима тӀаьхьа а валий, хьажал вайна, тахана вай болу цхьацца историкаш, чӀогӀа охкуш, карош шорта хӀумаш ду хьуна. Хьо чохь цӀе яккха ваьхьар вац, и цхьа волу историкаш, цхьа накъост ву кху чохь, цуьнан цӀе яьккхича мегаш вац хӀара. ТӀаьхьо и чуьра аравелча эр ду аса. Альбуракин войзон иза. Со хӀун ала гӀерташ вуй, соьга со жима волуш дуьйна дара, Урарту государство вай хилла боху. Со цхьа жима воккха а хилла, интернет использовать деш, Урарту армянский хӀума хилла. И ца хилла армянский, хьуна армянский хӀун ду ца хаьа. Армянский боху хӀун ду, ты щас народ цӀе йоккхуш ву хьо армяне. Нету такого народа армяне. Иза армянское нагорье, Армения бохуш, латта ду иза. Цигахь Ӏаш но кхин нах хилла цигахь. Уьш тӀаьхье бен баьхкина бац цига. Иза тахана болу эрмалой буй. И ца хаьа хьуна, цундела иштта хьуна иштта дийцина иза, иштта харц истори шорта ю хьуна интернет чохь. Иштта ма теша долуш. Просто цу латтехь Ӏаш, и Армения бохуш латта хилла иза. Цигахь Ӏаш тайп-тайпана къаьмнаш хилла. Цигахь мел Ӏаш болчарах армяне олуш хилла. Цига бусулба нах хилла, цига зороастристаш хилла, кхиберш хилла. А хӀинца болу армяне аьлла шайна и цӀе хьаэцарш дуй къам. Они даже самоназвание у них нету, армяне бац уьш. Они по-другому себя, асы, они не асы, хӀун яра церан, кхочу яраш. Цхьа кхин цӀе ю церан. Короткое имя у них. Это не армяне. Ну, со жима волуш дуьйна дара, аса сан одноклассникаш буй, цаьрца лийтан, царна, короче, доказывать деш, Урарту вай нохчий дин пачхьалкх ду бохуш, короче, постоянно армянца царна со лийтан. ХӀинца со жима воккха хилла, и сан чу соьга бохуш дерг, насколько я понимаю, иза, скорее всего, римские названия провинций хӀума хир ду. И армянаш лаьцна, и это после там македонского хилла хӀума ду. Потому что у них, скорее всего, государственности хилла хӀума дац, потому что цара вовшийн юкъахь хӀума дина хир дац. Потому что вай, вот весь Кавказ, и можно про анекдот просто. И вот цхьа анекдот ду суна, со жима волуш дуьйна дара дийцина, цхьаъ велла, эццахь хьавогӀуш хенахь цунна гайтина цхьа котел чохь цхьаъ богуш, цхьаъ вогуш нах бу. И цо хаьттина, кхузахь муьлш бу, кхузахь гӀазкхи бу. Цигахь, а, дика ду аьлла. Кхечу меттиге ван, эццигахь котел богуш бу. Цу тӀехь крышка ду. Цу тӀехь, короче, крышка дац, крышка дац, хьа Ӏен, цхьа хӀума дац, догуш котел ду. Цу чохь муьлш бу? Нохчи бу. А кху чохь и цхьа крышка доцуш, и нохчи хӀунда бу аьлча, цо боху, нохчичу цхьаъ хьалаваьлча, вукхара юха ийза. ЦӀан-цӀа, короче, шайна воккха цхьа а ца во. Эцу третий котел чу ваьхча, цу чохь, короче, крышка ду тӀегӀоттана, цу тӀехь цепиш ду гӀиттина. Цу и веллачу хотта, и кху чохь муьлш бу аьлча, цу чохь жуьгти бу. А цу чохь, короче, хӀунда ду иштта хӀума? Жуьгтичо цхьаъ хьалаэцча, вуьша шаберш вовшийн гӀо а деш, хьалаоьлуш бу. Цундела цу тӀехь крышка ду, цепями окружить дина хӀума ду. И вот со жима волуш дуьйна дара соьга и туьйра дийцина, я постоянно задумывался, хӀунда ду те, вот вай къоман дуй, вай долуш санна къоман хӀара дуьйна тӀехь цхьа а къоман дац. Вай маршалла ду, вай гӀиллакх ду, И воккхачуьнга хьала чу веача, хьо хьалагӀаьттича, хьуна цхьа а проблема ма яц хьо хьалагӀатта. И цхьа жимма уважение гайтина хӀума ма дай. И даже я помню, со жима волуш дуьйна дара. Цхьацца берш цкъа-цкъа цигаьрка ца вевзина, цара насвай кхуьйсуш бара. ХӀунда кхуьйсуш бара? Потому что цигаьрка уза воккхачун хьалха иза хьарам хӀума ма дай. И они насвай кидали, и воккханиг хьавогӀушна, цара уьш хьала гӀоьттина, цхьа а цигаьрка хӀума доцуш. Иштта хӀума дара. ХӀинца просто суьйга жима волу кӀанто салам ло. И са, ну, я не старый человек. Но я помню, со жима волуш дуьйна дара. Салама ахь цкъа-цкъа хьол воккха волу саг вуй, ахь лур дацара. Хьан де дика дара, хьан суьйре дика хир дара. Ахь цкъа-цкъа салам лур дацара. Салам это ты можешь своим вот этим панибратам дать. А, короче, воккхачун, хьол воккха саг вуй, ахь цкъа-цкъа цуьнга салам лур дацара. А суьйга хӀинца жима волу саг вуй, цо салам ло. Хьан ца эцча, хьо тамашийна саг хета. Ас цуьнга боху, хьо сол жима ву. Цундела цхьа жима вай нохчаллах лаьцна хӀума ду. Хьо сол жима ву, цундела суьйга цкъа-цкъа и салам ма хьахаделахь. Хьан нийса хир нах буй, хьайн накъостига ахь салам лур ду, суьйга ахь и цкъа-цкъа лур дац аьлла. Я вот и хӀума дуй, в этом воспитанный саг ву со. И суьйга и хӀума дуй, и хьаждеш. ЧӀогӀа, короче, отрицательное настроение йолуш ас воспринимать до. Баьхк ма биллара, цхьа жимма и сайга лаьцна хӀума дийцина, ас кхечаьрга дош ло. И ур-атталла нохчийн государство хилла аьлла мичара даьлла? А коротко. Жоп. Салам алейкум, маршалла, вистхилча вара. Маршалла, маршалла, хаттар чекхдаккха, цу дерг чекхдала, чорсу. Билла хезий хьуна? Хеза, а? Юха дийца, цхьа жимма. И Урарту государство нохчийн хилла аьлла, мичара даьлла? Сан ден нанас аьлла хӀума ду-кх. Нохчий бац иза, Урарту государство хьабевлла хила йиш йолуш бац, бац иза, пример ялийча. Колумбо Америка открыть елли, американцаш мацалла хилли. Ца хилла де. Индейцы. А иштта то же самое нохчий хила йиш йолуш бац бази, обязательно цхьа коьрте яхийшина. Но массо а нохчий хьалха веш ву вай. Истори йийча, вот, вайга тӀекхаьчна хӀума дуй, и исторически цхьацца текст хӀума лаьцна. ЦӀанца ца хилла хӀума ду. А суьйга со жима волуш дуьйна дара, дийцар хӀун дара, Урарту вай нохчийн пачхьалкх дара. Вай нохчий и шаьллиг Кавказ контролировать деш хӀума дара. Иза когнитивный диссонанс хьоьгара вызывать деш хӀума ду. Потому что ты тексты читаешь и ца кхочу, но ахь молчаливо хьоьга вовшах аьлча хӀума дуй, а молчаливо головой киваешь и типа пошёл дальше аьлла хӀума ду. Ас хьайга аьллачух кхийтира, пример ялийна, англичанаш, американцаш йолу. Кхетта, кхетта, Альбурак. Всё, да, хадала, и ламама вистхила. Амма Аллахе лайшка дош лойша, валар ву чош, история, цхьа умный хӀумаш дуьйцуш, вахархо дӀаволчарна чӀогӀа цхьа дӀахеца, умный, развитый хӀумаш дуьйцуш ву чохь. Аллахе лайшка дош ло, шу баьхкина хьеший боху, Зурзук ву, например, Зурзук юхакхачийнарг минуте муьлхачу моллин тӀе вахана, ву кехат даьккхина, хӀара стаг юхавалош, интересно. И кхин нах бу, чохь бистхила безаш, цхьа исторический. Зурзук вист ца волу те бохуш, Ӏаш вара со. Нах кховдаделла. Салам, микрофон дӀакховдаделла цуьнга. Ну, доттагӀчо цхьа доьзна даьтта вира хӀара, короче, дац ша. Мацкъ до Арцуев вацара, цо Пхьармат даьтта муха вара, Муслим, Пхьармат аьлла дуй, антитеррор аьлла. Короче, иштта даьтта вира хӀара, доттагӀчо шен канал чохь. Аса хӀотта. Да, что да. Машалла, машалла, бисмиллахир-рахманир-рахим. Чекхвала. ХӀинца нохчий цхьа сословный деление хилла яц, лууш ду-кх вай. ТӀаккха феодалаш цхьа хилла бац, олий. ТӀаккха хӀинца и пачхьалкх, цу заман чохь иштта цхьа йоккха пачхьалкх хила возможность цу хенахь иштта хуьлийла дуй аьлла, иштта хаттар дан хуучо жоп делча. Полное равноправие йолуш. А, вистхила, вистхила. Алла реза хуьлда. Государство, дӀаса вай дуьйцучу хенахь, это игра в терминологию, дуй? ХӀинца демократический ю государство, хӀинца признавать еш ерш. ХӀинца теократический, я до, ну, ш бохуш, лукашенковский, путинский, даже иранский, и тайп, короче, я диктатура.